Ô vieux soleil, vivant miroir de l'humaine errance, tu révèles à qui sait voir d'affreux prodiges l'imminence. Il me rend fou ce poète-là. Il faudrait noter tout ce qu'il dit. Des strophes pareilles, avec des belles rimes, mais on peut les servir telles quelles en banquet noce. Ô reine des tarots, reine tarée, ô bienheureux Tartalia, ô Renzo, ô Barbarina, des trois oranges fatales lignées. Aïe, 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 là c'est clair, il passe en revue la famille royale de Monterotondo. La vieille reine des tarots tarés. On peut le dire, elle l'a mérité. Après le départ du roi Tartaglia, son fils, cette morte, n'a fait que persécuter tout le monde. Ah, si seulement elle avait pu crever de cette fièvre jaune qu'il a prise au mariage de son Tartaglia avec la reine Minette. Mais Renzo et Barbarina, qu'est-ce que c'est que ça? Tartaglia, je te vois. Tu rentres chez toi. Ninette sans tâche n'est pas que je sache au royaume des morts. Comble du réconfort, on a vu sortir des langes les héritiers des trois oranges. Ce devin-là est 10 fois plus savant que l'almanach. Tartaglia, tu rentres chez toi. Évidemment, voilà plus de 18 ans que ce pauvre roi Tartaglia pulvérise les rebelles. Mais alors, sa Ninette n'est pas au royaume des morts. Voilà qui me rentre 20 tire-bouchons dans la tête. 18 ans que feu la pauvre reine Ninette est enterrée vive sous le trou de l'évier. Par la Tartaglione, sa belle-mère, je l'ai vue de mes yeux vus. Oh, 18 ans sous le trou de l'évier. Si ça ne l'a pas décomposé, elle est en poudre. Et quand il dit, on a vu sortir des langes les héritiers des trois oranges. Ah, très bien, mais ça ne passe pas la porte. Je revois comme si c'était hier les moments fatidiques où feu la reine Ninette, avant d'être enterrée vive sous le trou de l'évier, donna le jour à deux jumeaux, un angelot et une angelette qui étaient comme un bouton d'or et une églantine de beauté. Et c'est à moi que leur grand-mère, cette bique infernale, ordonne sous peine de mort de les égorger et de ne rien dire à personne. Sous peine de mort! Ah! Par elle jette sur le drap du berceau de caniche au nez plat. Par lettre, elle fait savoir à ça et à son Tartaglia que sa Ninette est une putain qui fornique avec les chiens du roi et qu'elle a mis bas de monstres. Ah ! Je l'avoue, je n'ai pas eu le cœur d'égorger les deux petits. J'ai pris 24 brasses de bonne toile cirée vénitienne du Traghetto del Buzo. J'ai empaqueté les deux amours d'une infinie précaution pour les mettre à l'abri de l'eau et j'ai mis le paquet dans le canal. Puis, j'ai rapporté à leur monstrueuse grand-mère les cœurs encore chauds de deux petits chevreaux, comme l'aurait fait tout bon ministre en pareil cas. 18 ans. 18 ans. S'ils ne sont pas morts de faim, ils auront péri faute de pouvoir grandir. J'avais cousu la toile très serrée avec du fil renforcé. Oh, oh Brighella, ta semence poétique aura vraiment du mal à prolonger la lignée des trois oranges. Si par la pomme qui chantera, par l'odoré qui dansera, par un oiseau qui parlera, tu n'es pas sauvé, Tartagliona, Brighella point ne te sauvera. Si tout est tort, te tue, tu finiras tortue. Ça y est. Ma transe poétique est au bout du rouleau. Fini les vents, les souffles prophétiques. J'aperçois là-bas des cochonailles. Va, Brighella, combler les trous qu'ont creusés dans ta panse, l'esprit divinatoire et la fureur poétique. La pomme qui chante, l'eau qui danse, l'oiseau qui parle. Il n'y a pas à dire, de grands événements se préparent au royaume de Monterotondo. Pour ma part, j'ai vu de mes yeux vu tant de choses pas possibles que je doute de tout et ne m'étonne de rien. Ah, tout peut arriver. Tout, alors tout peut arriver. Non.
supporte plus d'avoir cette dinde pour femme. Ah, Truffaldino, ton mariage avec la célèbre Smeraldine a consommé ta ruine, ton naufrage, ton effondrement définitif. Je l'ai bien connue autrefois avant qu'un magicien ne la transforme en petit tas de charbon. Elle était bête et vénale, c'était payant. Aujourd'hui, elle est bête et honnête et ça me mine. Si c'est pour ça qu'on l'a ressuscitée de ses cendres, il valait mieux qu'elle reste un petit tas de charbon. Moi aussi, je me plaisais mieux en petit tas de charbon. Plutôt qu'en ménage avec un genre foutre de ton espèce qui, pour baffrer et satisfaire ses vices, dilapide le capital de la boutique. Ouais, mais ça me regarde. Parce que pour le tirer du néant, ce capital, j'ai été cuisinier du roi Tartaglia. J'ai épuisé mes forces et ma santé à rafler tout ce qui me passait sous la main dans les cuisines royales. J'ai rançonné des livreurs. J'ai rédigé des monceaux de fausses factures. Ah, Truffaldino, pourquoi n'as-tu pas jeté au canal le fruit de tes loyaux services? Pourquoi as-tu acheté cette friperie? Elle sert de mangeoire à tous les pique-assiettes de la ville. Attirés par ma chienne de fal, ils viennent dévorer gratis mon foie, mes rillettes, mes boudins blancs et noirs, mes pâtés, mes artignoles, mes galantines, mes crépinettes, mes tripes et mes lardons. Je me suis saigné à blanc pour que cette vache à lait qui me sert de femme se fasse traire par n'importe qui, pour qu'elle nourrisse à crédit des cochers, des porteurs, des maçons, des ramoneurs et même des artistes. Ce qui, par les temps qui courent, est le comble de l'avachissement. Non, mais j'ai donné à crédit, d'accord? Par bonté de cœur, je veux bien, mais toujours dans l'intérêt de la boutique. Tandis que toi, fripouille, non content de t'empiffrer à toute heure du jour, tu caches des grillades de foie sous ton oreiller pour baffrer la nuit. Tu payes en saucisse les femmes de mauvaise vie avec qui tu fricotes. À la suite de quoi, tu payes tes factures d'un médecin, de chirurgien, d'apothicaire avec mes tripes, mes lardons, mes boudins noirs et blancs, mes galantines, mes crépinettes, mes satignoles, mes lardons. Tu n'auras pas de dernier mot. Parlons du paquet. Tu m'as dit ramasse le paquet. Moi, je t'ai dit ramasse le paquet. Jamais je t'ai dit ramasse le paquet. Tu m'as dit ramasse le paquet. Je t'ai dit repêche le paquet. Eh ben, je l'ai repêché. Oui, et j'ai récupéré 24 brasses de bonne toile cirée vénitienne. Et je t'ai dit, jette à l'eau les marmots. Oh, monstre. Mais monstre toi-même. Le ciel, dans sa bonté, nous accorde un seul enfant. Dans sa grâce, il le fait périr au berceau. Et toi, tu as le front aussi sec de t'approprier deux nouveaux-nés repêchés dans le canal. Tu leur donnes tout le lait que tu devais à ton enfant défunt. Tu maigris, tu t'affaiblis, tu t'affaisses. Tu me dégoûtes de toi. Tu me forces à porter ailleurs mes tendresses matrimoniales et mon trop plein d'amour. Avec ta rage d'engraisser jusqu'à l'âge de 18 ans, tes deux petits anges, ton foutriquier blafard et ta gobe sornette, tu m'extermines l'existence. Touche à Renzo ou à Barbarina en acte ou en parole et tu verras ce que c'est un cataclysme à la maison. Mais catassi, catala, je ne nourrirai plus ces deux galeux. Je suis inexorable. Dis-leur de déguerpir. Eh ben, plutôt crever. Mais crève, mais qu'ils s'en aillent. Je leur dirai, moi, ces deux gommeux. Pas un sou de plus pour des bâtards. Oh, ne répète pas ce mot, Truffaldino. Renzo et Barbarina sont de bons enfants. Qu'ils lisent trop, c'est vrai. Mais qui travaillent bien et sont gentils avec leurs parents. Ne répète pas ce mot. Mais je vais me gêner, tiens. Pour une fois que je peux le cracher, ce mot qui m'offre le gosier. Le gosier. Bâtard, bâtard et 100 000 fois bâtard. Bâtard, bâtard et rebâtard. Barbarina, voilà qui est nette, nous sommes des bâtards. Donc, mon père, nous sommes des petits bâtards. Est-ce vrai? Vous n'êtes pas nos parents? Et voilà, la tendresse et les larmes. Mais je ne peux pas me payer ce luxe, moi. Moi, je ne suis pas un héros. Je suis dans la neige, il faut regarder les choses en face. D'un côté, mon crédit durci, asséché, constipé. Et de l'autre côté, le débit de mon argent liquide. Un torrent, une cataracte, une véritable diarrhée. Et résultat? Eh ben, ma bourse est à plat. Et pourquoi elle est à plat, la bourse? Parce que j'ai des étrangers chez moi. Oui, vous êtes deux bâtards! Qu'on a repêchés dans le canal, tout nu, n'ayant que la peau sur les os, emballés dans de la toile cirée. Et si vous êtes encore en vie, moi, je n'y suis pour rien! Moi, j'ai récupéré 24 brasses de bonne toile cirée vénitienne de remballage, et j'ai dit, jette à l'eau les marmots! Noyez vite qu'on n'en parle plus! Je jure d'avoir fait ce que j'ai pu, moi, pour vous éviter les misères de l'existence humaine. Mais c'est elle, là, cette gnomée stupide, ce puits de bonté bête, cet abîme d'irresponsabilité. C'est elle qui vous a imposé une vie de peine et de douleur. Moi, contre mes intérêts, je vous ai appris à manger, à boire et à aller proprement par le bas. Alors profitez bien de cette bonne éducation que je vous ai donnée. Allez mettre ces grands principes en pratique ailleurs. Foutez-moi le camp et que je vous vois plus.
N'écoutez pas cet imbécile! Laissez-le faire son bruit! Moi, je ne vous abandonnerai jamais. Smeraldina, ma sœur et moi avons acquis en matière de philosophie assez de lumière pour y voir clair dans les situations les plus obscures. Mère, et qui n'est pas notre mère, ton devoir exige que tu demeures là où le nœud conjugal t'a fixé, dans la triperie de Trifaldino. Même si ton égoïsme te pousse à la déserter. Me pousse hein? Mon égoïsme? Exactement, réfléchis, Smeraldina. Notre départ te cause du chagrin pour la raison que tes habitudes maternelles vont s'en trouver dérangées. Une perspective perturbatoire qui engendre naturellement en toi l'humeur particulière aux esprits portés à ne rechercher que leur propre bien. Moi, je recherche mon propre bien. Absolument. Nous décodons aisément le débordement de ton égo dévastateur. Le mal qui te touche atteint aujourd'hui sa signifiance maximale. Souhaitons qu'il ne soit pas irréversible et que la raison implique en toi les renversements d'un prémisse salutaire. Mais ça du paradis, mais quelle langue est-ce qu'il parle ? Smeraldina, nous te parlons français. Et te disons en bon français de nous laisser partir sans nous importuner davantage. Assume ta différence. Nous n'avons plus besoin de toi, c'est clair. Alors c'est par égoïsme que je vous ai tiré de l'eau il y a 18 ans ? Ah mais sans aucun doute ! Une bonne action procure d'abord du plaisir à celui qui l'accomplit. Seuls les égoïstes sont charitables. Je taillais des vêtements dans mes nippes et moi j'allais quasiment nu. Je dînais devant une assiette vide tous les soirs pour que la vôtre soit mieux remplie. Chaque jour je vous lavais dans un petit baquet d'eau. La nuit je vous écoutais respirer. J'écartais de vous le chien qui mord, le couteau qui coupe, l'eau qui noie, le feu qui brûle et tout ça pour l'amour de moi. Écoute maman, si la fortune nous sourit, nous nous souviendrons de tes bontés. Et tu seras récompensé, conformément aux normes de la société, de tout le mal que tu t'es donné pour l'amour de toi. Adieu! Adieu! Petit morveux! Salopard! Cagueux! C'est ça! Foutez-moi le camp! Je vais marquer d'une croix noire sur le calendrier le jour maudit où je vous ai tiré de l'eau! Plus jamais je n'irai au secours de celui qui se noie! Plus jamais je ne donnerai de manteau à qui meurt de froid! Plus jamais de pain à qui meurt de faim! Si je suis pas fidèle à mon serment, je veux qu'on m'étrangle, qu'on m'écorche, qu'on me hache menu, qu'on me cuise au four, comme de la chair à pâté. Laissons-la se régaler de sa douleur. Oui, Renzo, mais si nous rejetons nos parents adoptifs, nous avons bien tout de même un père et une mère dans ce vaste monde. Et pourquoi ceux-ci nous ont-ils abandonnés? Ceci échappe à notre appréhension. Mais n'allons pas nous hâter de découvrir quel couple insignifiant, c'est-à-dire pour nous non signifiant, nous ont fabriqué cette enveloppe de chair. Ce serait nous assujettir à nouveau, nous, des bâtards, sous le bas d'une tare affective à laquelle notre condition bâtard nous permet d'échapper. Enzo, oui. J'ai faim. Mais pense que n'ayant plus ni père ni mère, nous voici primo libérés de tout devoir d'obéissance, de toute suggestion. Nous voici, secondo, affranchis de ce vieux désir de divagation. Gardons nos facultés intactes, infrangibles, inaltérables, pures comme la source et tranchantes comme l'acier. Allez, viens, Barbarina. Oui, Renzo. Ah, que le monde est triste et sévère, si on n'y peut même pas accepter l'amour d'un petit oiseau vert. De cochon bouilli, un cœur de mouton en sauce, et voici restaurer ma veine poétique. Je sens gargouiller dans mon ventre les vents généreux du grand art divinatoire, de la science astrologique et du lyrisme amoureux. Ô reine des Tarot, Tartaliona, auguste ruine, quel charme ont pour moi tes appâts faisandés. Oui, c'est comme cela que je t'aime, au bord de la tombe. Oui, alors, ce sentiment peut paraître bizarre, mais c'est que je suis poète, et nous autres les artistes,
pouvons nous permettre les pires excentricités, cela passera toujours sur le compte de notre génie. Ah, Tartaliona ! Puisse ton cœur de plomb fondre au feu de ma poétique tendresse, belle crinière grise où s'attarde la neige, visage fissuré que le temps désagrège. Dans cet affreux caveau où se déverse ton immondice nauséabond. Ô fille de Condèche, infortunée Ninette, pourquoi n'es-tu pas restée colombe? Pourquoi a-t-il fallu que le roi Tartalia te fasse sortir de la fatale orange dans laquelle Créonta, la terrible ogresse, te gardait prisonnière? Pourquoi es-tu devenue sa reine? Pour qu'il parte aussitôt écraser les rebelles? Pour qu'on t'arrache ces deux petits anges que tu venais de mettre au monde. Pour finir, enterrée vive sous le trou de l'évier. Oh, quel crime as-tu commis, ma pauvre Ninette? Qui mérite un si cruel martyr? Ah, te voilà, toi, qui veux que je survive envers et contre tout. Remporte ton pain, remporte ton vin, laisse-moi mourir. Ne me montre pas ces victuailles, tu sais que je n'y résiste pas. Tu profites de ma situation pour me gaver comme une oie. Je manque d'exercice, je deviens énorme. Va-t'en! Et puis non, après tout, donne. J'ai trop faim. Tu es très belle, Ninette. En mauvaise posture, j'en conviens, mais très belle. Si je pouvais me montrer sous ma forme humaine, je te ferais une cour à faire pâlir de jalousie. Le roi Tartalia. Il pleure toutes les larmes de son corps sur tes malheurs en général, et sur les siens en particulier. Oh, comment? Tu parles? Voilà 18 ans que tu viens me voir tous les jours, et c'est seulement aujourd'hui que tu ouvres le bec? Ne te fâche pas, douce reine. Si j'avais pu parler plus tôt, je l'aurais fait. Je suis sous l'emprise d'un sort que m'a jeté l'ogresse Créonta, que ton évasion avait rendu folle de rage. Mes pouvoirs magiques sont supérieurs aux siens, mais elle a réussi à me surprendre sous ma forme d'oiseau et à m'ensorceler. Ah ah! Elle ne me libérera que si tu m'accordes la main de ta fille, Barbarina, le jour de ses 18 ans. Persuadée que tu pourrais survivre 18 ans dans cette fosse, la perfide me permettait de venir te rendre visite, à la condition que je ne te parlerai qu'au jour lointain de la majorité de ta fille. Bon, par ailleurs, elle espérait la mort. Par conséquent, que tu me taires et patienter. Et toi, tu ne pourras sortir de ton trou qu'au jour des noces de l'oiseau vert et de Barbarina. Oh, le roi pleure. Mes enfants vivent. Je suis en vie. Oh, oh, vite, l'oiseau, épouse cette Barbarina que je ne connais pas. Et sors-moi de ce trou. Je ne veux plus jouer les éplorés, les pitoyables, les belles persécutées. Oh, oh, vite, l'oiseau, épouse. Signe ce papier. C'est pour l'ogresse. Alors, à quand la noce? Reine Ninette, tes chevaux ne sont plus des enfants. Je n'en fais pas ce que je veux. C'est Barbarina elle-même qui va me demander ma main. L'ogresse l'exige. L'ogresse exige chose pareille. Hélas. Vraiment, cette ogresse. Oui, vraiment. Je te quitte, belle reine. Tes enfants errent sur une plage déserte. Affamés? Épuisé, je m'en vais leur trouver un abri avant de regagner mon gîte. Adieu, belle reine. Je te présente mon troufignon. Ah ah! Mange, ma Ninette. C'est toujours ça que l'ogresse n'aura pas. Ma pensée se tourne obsessivement vers mes propres tourments.
Je crains que l'amour de moi ne commence à me subjuguer. Courage, Barbarina. Qu'est-ce que la faim, le froid et la peur du lendemain, comparé à l'odieuse promiscuité des humains égoïstes et ignares. Nous sommes seuls sur une plage déserte, livrés pieds et poings liés à la philosophie. Et si quelqu'un nous offrait par hasard, oui, un bon dîner devant un grand feu, un bon lit dans une auberge, qu'en dirais-tu? Satisfaire ses désirs subalternes me procurerait certes un agrément. Mais pourquoi cet hypothétique altruiste se conduirait-il ainsi? Pour son propre plaisir. Et cette considération perturberait considérablement le mien. Et moi, je le trouverais fort adorable, ce bienfaiteur-là. Écoute, si c'était un homme, il nous secourrait pour te séduire. Et si c'était une femme, pour me séduire, moi. Et pour se vanter après coup d'y avoir réussi. Le calcul égoïste est toujours à la source. Toujours. Je connais pas de pire égoïste que toi. Tu es tellement imbu de l'amour de toi-même que tu en deviens stupide, aveugle et sourd, fou. Est-ce que tu ne vois pas que tu es en train de mourir de faim et de froid? Et moi aussi. Le signe réprobatoire de leur chevelure demeurait à jamais dégné dans la trajectoire de leur discours inversé. Oh, peut-être as-tu raison, peut-être que je deviens fou. Mes côtes sont éclatées. Le vouloir survivre lutte et gagne en moi contre le vouloir penser. Oh les jeunes, je suis Calmon, sergent-chef des statues. Ah, une statue qui bouge et qui parle! Renzo, fils de personne, l'oiseau vert, mon maître, ordonne que je m'adresse à toi. Ah! Ah! L'oiseau vert s'adresse à moi. Tiens, bizarre, n'est-ce pas plutôt à ma sœur qu'il s'intéresse? L'oiseau vert ne me l'a pas dit. Je ne dis que ce qu'il me dit de dire. Il sait qui vous êtes. Alors il en sait plus que nous. Il connaît nos parents, nos vrais parents. En temps voulu, vous les connaîtrez aussi, Barbarina. Renzo, l'oiseau vert, mon maître, te demande de soulever ton talon droit. Mon talon droit? Eh, pourquoi mon talon droit à moi? Mais mon talon droit est bien où il est. Barbarina, ton oiseau commence à m'échauffer les nerfs. Sous ton talon droit se trouve un galet noir et lisse. Prends-le. Va le jeter sur la place royale en face du palais du roi. Désormais, votre lot sera d'être riche. Adieu. Si un danger vous menace, appelez Calmon. Il arrangera ça. C'est parti. Remercie ton maître, l'oiseau vert. Pas de remerciements? Si je vous aide, c'est bien entendu pour l'amour de moi. Si je vous aide, mais non, mais quelle impudence là! Venir narguer deux orphelins, demi-morts de faim, de froid et de soif, et leur offrir pour tout réconfort un caillou! Oh, Renzo! Allons jeter le galet face au palais du roi! La sorcellerie est une aliénation grave, aussi éloignée de la philosophie que la terre l'est de la lune! Je vais jeter ce caillou à la mer! Non! Nous allons le jeter face au palais du roi, et nous saurons si l'oiseau vert se moque de nous ou non. Viens, viens, allons sur la place royale. Viens, allez, viens, viens, allez. Viens. Bon, tu l'auras voulu. Bientôt fini ces cuivres! C'est tout la fanfare! Vous me déchirez les nerfs!
suis le roi. Je suis seul au monde. Personne ne m'aime. C'est dégoûtant! Et vous, la garde? Ne restez pas là, figés comme des pierres tombales. Fichez-moi le camp! La garde! Je vous ai dit de filer! Je suis le roi. Je suis seul au monde. Personne ne m'aime. C'est dégoûtant! Aïe, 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 aïe. Il y a comme qui dirait du citron dans la crème fraîche. Et moi, qui venais la bouche tout emmiêlée de louanges pour lui manifester notre enthousiasme de le voir de retour, lui rendre grâce d'avoir pulvérisé les rebelles pendant 18 ans, le flatter sur sa bonne mine. Oh, Rengaine, ton oratorio pantalon, Rengaine. Quand il a le bourdon, ce tartaillet est une vraie teigne. Voici le dallage que ma Ninette effleurait de son pied léger. Ah! Là-bas, la cuisine où elle a fait brûler le rôti. Ah! Comme sa douceur me manque, que devenir sans ses câlins gracieux, sans sa menotte caressante, sans son petit museau gentil. Ah! Ma colombe, où es-tu? Ma parole, je crois bien que sa majesté va pleurer. Ah! Ça y est, qu'est-ce que je disais? Des larmes. Il pleure sa Ninette, le Tartaglia. Oh. Tant mieux, il se ramollit, c'est le bon moment. Si plus de lumière au ciel, plus de rosée au rosier, plus de poire au poirier, oh, plus de prune au prunier. Enfin, plus rien, quoi. Le cœur du roi est mort. Je suis seul au monde. Personne ne m'aime. C'est vous qui va là? Votre très humble premier ministre, sire. Pantalon et courage. Sire, votre premier ministre veut être le premier à saluer avec joie votre heureux retour. Gloire au roi, vive le roi! Ne fatigue pas, brosse à reluire. Ah, permettez-moi de vous faire part d'une heureuse prophétie qui chassera votre tristesse de le... Triste! Moi? C'est-à-dire, je vous vois les yeux tout rouges, la joue humide... Quoi, les yeux rouges? La joue humide? Tu rêves, Paltoquet? Que signifient ces familiarités? Depuis quand se permet-on de m'observer comme si j'étais une mouche sous une cloche de verre? Décampe! Ou je te fais clouer au pilori! Bon, bon, puisque c'est ainsi, je m'en vais, je ne dirai rien! Ah! Tant pis pour lui, hein. Il ne saura ni les miracles annoncés par Briella, ni la vérité sur le sort de sa Ninette et de ses jumeaux. La Tartaglia m'avait déjà promis la pendaison si j'ouvrais ma bouche sur tout ça. Mais si maintenant je risque le pilori, fini! Basta! Motus! Qu'il se débrouille tout seul! Les yeux rouges, imbécile. Il va encore aller raconter ça partout. Hein. Ça va caqueter, hein. Papoter. Le roi Tartaglia pleure comme une mauviette, hein. Et je perds mon autorité. Pour un roi, se faire respecter, c'est écrasant comme responsabilité. Une petite faiblesse et c'est parti. Hein. Tout le royaume vous tape sur le ventre. Oh, je repars en guerre. Je me laisse embrocher par la première pique venue. Ah, fini. Le roi Tartaglia. On le traîne sur un affût de canon, on étale ses médailles sur un coussin rouge, les cloches sonnent le glas, sanglots sur sa dépouille, musique, musique... Enfin, quand je dis sanglots, qui sangloterait sur moi? Ma vieille carne de mer, et ce n'est même pas sûr. Je suis seul au monde. Personne ne m'aime. C'est dégoûtant! Il y avait bien trop Faldino, mon cuisinier, un ami, un frère. Auprès de lui, j'aurais pu aller jadis apaiser ma détresse et pleurer sans honte dans les casseroles du palais. Mais voilà! Cette vermine m'a trahi, hein? Hein? Il a fait sa plotte dans mes cuisines et la folie des grandeurs l'a pris! Il m'a quitté pour se mettre à son compte, pour une triperie bourrée de cochonailles. Il s'est même marié, le parjure, avec la noire Smeraldina. Ah, le proverbe le dit bien. Un ami fidèle est une brindille de foin dans un tas d'épingles.
bien, Tartaglia. Personne ne t'entend. Personne ne te voit. Mets ta royale majesté au clou. Et lâche la bride à ta folie noire. Ah. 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 Âme de ma linette! Où es-tu? Viens. Approche. Ne crains rien. Ne te refuse pas à ton Tartaglia qui t'aime encore. Qui te voit toujours. Et partout. Viens. Approche. Je le veux. Je l'ordonne, nom de guerre! Ah! Enfin, te voilà, ma Ninette. Viens près de moi, ma Ninette. Viens sécher ses larmes à ton mari d'amour, à ton gentil roi de cœur, à ton titi tata Tartaglia. Ah, ah, on ne t'a pas fait mourir, non? Tu es là, ma Ninette. Oh, ma poupoule, mon bichon, ah, mon ivresse, ma volupté, ah, tu m'aimes, oh, je ne suis plus seul, je crève le ciel. Majesté, majesté. Ah, qu'est-ce qu'il prend? Voyons malpropre. Pétasse, saltimbanque. Ah, Linette. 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 Votre voix fière et mélodieuse m'a conduit jusqu'à vous, mon maître bien-aimé. Enfin, Dino, ce faux frère, il m'a surpris, hein. Il a tout vu, tout entendu. Il va encore aller raconter ça partout. Ça va cacter, hein, papoter. Ah, j'aurais perdu mon autorité, c'est la honte. Ah, sire, on m'a annoncé votre retour. Et mon cœur a bondi au souvenir de notre ancienne et loyale amitié. Je piaffais d'impatience, brûlant de vous remettre en mémoire ma... mon adoration, mon admiration, mon amour pour vous. Oh, moi, je n'ai pas en démo, je parle à cœur ouvert. Ah, sire, vous souvenez-vous de la fois où vous avez voulu m'aider en cuisine? Mais si, vous avez voulu me donner un coup de main et vous avez mis du poivre dans le café de Madame la Reine, votre mère. Elle a manqué de s'étouffer. Et vous avez ri. On a ri, oh, mais qu'est-ce qu'on a ri, hein? Ah, oh, non, c'était les bons moments, ça. Oui, puis de la fois où la pauvre Ninette, enceinte de 8 mois, s'est relevée pendant la nuit pour manger de la confiture. Nous l'avons surprise, les doigts dans le pot, et vous avez crié, voilà, voilà, et là, on a ri. Mais on a ri. Mais qu'est-ce qu'on a ri, là? Oui, puis de la fois où elle a voulu préparer toute seule le déjeuner qu'elle a laissé brûler le rôti. Et là, elle a pleuré, elle a pleuré, et vous, l'avoir pleuré, vous avez pleuré. Et puis moi, de vous voir pleurer, bien entendu, ça m'a tiré les larmes. Enfin, on peut dire que c'était la belle époque, on peut même dire que c'était le vrai bonheur. Il me prend une furieuse envie de me jeter dans les bras de cette fripouille. Son discours me chavire le cœur. Si je m'écoutais, non, je ne m'écouterais pas. Cette canaille m'a plaqué pour une smeraldina et de la cochonaille. Mettons-le à l'épreuve. Comment va ta santé? Ah, si elle allait mieux, ça serait intenable. Les urines sont claires, l'appétit dévorant de jour comme de nuit, après comment vont les repas? Et tous les jours à heure fixe, j'évacue un bronze impeccable, lisse et odorant pour vous servir, sire. Ta femme? Quoi, ma femme? Tu l'aimes toujours, ta Smeraldina? Alors là, sire, je vous parle à cœur ouvert. 15 jours. Les 15 premiers jours, des caresses, des nouveautés, des titis, des ardeurs. Et 18 ans de désillusion. Non, là, je vous parle à cœur ouvert, sire. 18 ans de nausée. Une femme à l'ancienne. Une tarée sans éducation philosophique. Un zombie sans conversation. Affligé qui plus est d'une bonté bestiale et criminelle. Une vicelarde qui s'enlève le pain de la bouche pour le donner aux autres. Non, mais je vous le donne en mille. Le ciel miséricordieux nous élève à un mois le fruit de nos premières ardeurs. Eh bien, cette roulure incorrigible, 3 jours après, repêche dans le canal 2 chiens nouveau-nés et les engraisse jusqu'à l'âge de 18 ans aux dépens de ma bourse et de sa santé. Ces charmes en ont tellement souffert que je suis contraint plusieurs fois par semaine à recourir au service des demoiselles de ces petites maisons que vous connaissez bien, sire. Bon. Tes affaires? Alors là, bien aimé monarque, c'est la faillite. La faillite galopante. Que voulez-vous? Avec une femme pareille, ma boutique, c'est pas une triperie, c'est la soupe populaire.
Bon, j'ai moi aussi quelques frais généraux à cette petite demoiselle que vous connaissez bien. Mais attention, alors là, je ne fais pas n'importe quoi, hein. Je ne prends que des filles d'occasion à des prix écrasés. Si, si, une qui louche par-ci, une jambe de boîte par-là, je fais mes petites économies, quoi. Bon, il m'arrive également d'aller au cabaret, et là, je joue, mais que voulez-vous, je perds tout le temps, je vois passer la dame de pique, ma cervelle se brouille, mon estomac se noue, je pense à ma femme et je suis ratiboisé. Non, je vous parle à cœur ouvert, sire. Un cornard sans vergogne se trouve à Faldino. Un pelé, amoureux de sa panse. Un pouilleux raté qui vient me parler d'amitié pour raccommoder ses affaires. Maintenant, dis-moi la vérité. Si tu n'étais pas affligé de goinfrerie aiguë, si tu aimais encore ta femme, si ton commerce roulait grand train, est-ce que tu serais venu me voir par amitié pour moi? Attendez que je réfléchisse. Mais dépêche-toi de réfléchir et dis la vérité, canaille, c'est un ordre! Si tu ne la dis pas, je te fais découper en petits morceaux par ma garde! Ah, puisque vous m'ordonnez de dire la vérité, sire, je vous parle à cœur ouvert, hein. Alors, si j'étais encore amoureux de ma femme, si ma boutique roulait grand train et si je n'avais pas besoin de vous pour arranger mes affaires, pas un seul moment j'aurais pensé à vous et à une autre ancienne amitié. Non, je vous jure que pas une seule fois, pas une fraction de seconde, je n'aurais pensé à vous. Salaud, voyou, malotru, insolent, crapule, dehors, dehors. Et voilà, voilà toute leur philosophie. Allez donc leur dire la vérité, tiens. Serviteur, majesté, serviteur. Adieu l'amour. Adieu l'amitié. Je suis seul au monde. Personne ne m'aime. Tout le monde ne pense qu'à soi. Il n'y a que moi qui pense à moi, c'est dégoûtant! Fils indigne! Est-ce ainsi que l'on traite sa mère? La Tartagliona? La reine des tarots? Après 18 ans d'absence, tu reviens au foyer maternel. Au lieu de te précipiter, casqué, cuirassé, botté dans les bras de ta mère, tu lambines, tu traînasses, tu baguenaudes. Ma très chère madame la reine, ma mère, je vous en conjure, retirez-vous dans vos appartements. Épargnez-moi la vue de votre auguste personne. Elle me donne des boutons. Oh, ma vue te donne des démangeaisons. Ah, je vois le fond de ton cœur. Tu continues à préférer cette ninette et les cornes dont elle a orné ton front à l'amour d'une mère. Es-tu bien encore le fils de Tartagliona? Que devais-je faire? Dis-le-moi, pauvre dindon, que devais-je faire de cette traînée? Par lettre, tu m'as alors confié le soin de te venger, et aujourd'hui tu oses te rétracter? Tu me blâmes! Ainsi ton honneur, notre lignée, et la dynastie des Trois Oranges sont pourtant peu de choses. Peut-être aurais-je dû laisser cette paire de canichons nés plats se repaître de notre héritage. Prenez garde! Prenez garde! Gérontocrate effrité! Le sang bout dans mes veines. Vous deviez agir avec plus de discernement. Moi, j'étais jeune alors, crédule et pur. Je réagissais sous le coup de la fureur qui avait déchaîné vos lettres. D'ailleurs, je me demande si... Basta! Je sais que vous haïssiez ma pauvre Ninette. Madame, je vous supplie de vous retirer. Vous êtes en passe de sectionner l'ultime cordon qui relie un roi indigné à sa mère. Comment? Oh Dieu! Tu n'es plus mon fils! Gérontocrate! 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 Gérontocrate effrité! Me dire ça à moi, à toi, le cocu, le jobard! Tu me reproches d'avoir enseveli ta honte! Mais mon père a supporté votre face flétrie et vos retentissantes fredaines sans pour autant vous en tirer vivante! Ma honte! Qui sait si elle n'est pas votre œuvre? Me voir. Mais tu parles à celle qui t'a porté tendrement dans son ventre pendant 9 tours de lune! Ingrat! Mais jusqu'à quand me ferez-vous payer ces 9 mois de séjour involontaire dans votre intérieur? Rendez-moi ma Ninette. Un pauvre monarque, épuisé d'avoir pulvérisé les rebelles pendant 18 ans, regagne enfin son trône. Il vient chercher le repos sur le sein de sa tendre épouse. Et qu'est-ce qu'il apprend? Que sa femme est enterrée sous le trou de l'évier. Je n'ai plus de femme. Je n'ai plus d'amis. Je suis seul au monde. Personne ne m'aime. Allons, allons, allons. Mon pauvre petit. Ne pleure pas. Je te pardonne.
Tu manques totalement de virilité. Mais ça ne fait rien. Maman est là. On va se consoler. On va jouer à la marelle tous les deux, à la délidélo, à cache-cache en deux trois. On apprendra à jouer aux billes à sa maman. On se refera une santé en couchant avec la Scassiosa ou la sale Trachy. En attendant que maman trouve une épouse digne de son petit Artalia. Non ! Non et non, vous avez commis un forfait trop ignoble en enterrant Manilette sous le trou de l'évier. Amenez-moi toutes les nymphes de la Bragola, hein. Toutes les déesses de la ruelle des Corlis. Je ne banderai pas ! Non ! Je ne vous ferai pas ce plaisir ! Dehors ! Il chasse sa mère! Oh, foudre du ciel! Écrasez-le! Cette borne de plomb ne veut pas céder la place. Eh bien, moi, je n'ai plus les nerfs de rester. Je vois que le catarrhe vous titille le buste. Le respect que je vous dois veut que je vous quitte et m'aille mettre au lit. Oh, oh, rage! Oh, oh. Oh, le catarrhe me prend, je vais mourir. Oh, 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 quelqu'un, je n'y vois plus, où suis-je? Oh, ne réveillez pas le chat qui dort, pas encore, pas la mort. Arrête! Tour Vétus de Chancel, pressons-la avant qu'il ne soit trop tard. Ardente flamme éclairée, mon âme sans me brûler. Oh, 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 c'est toi, poète, que me veux-tu? Hélas, on a, Tartaliona, plus d'espérance dans l'ignorance. Mais que dis-tu, poète? Je ne te comprends pas. Les jumeaux sont proches, un palais dans la poche. Dormez sur vos deux oreilles, cette nuit je veille, je vais ouïr le chant des astres pour prévenir de grands désastres. Mais je crains de ne chercher en vain. Astrologue imbécile! Ne vois-tu pas que tu me fais souffrir avec tes astres et tes désastres? Réconforte-moi, poète, ou tais-toi! Vacillante prunelle, j'en ai trop dit, ma canamelle. Confus je suis, car dans la nuit je vois qu'il luit un doux visage à votre image. Hélas, hélas, sous carapace. Comment sous carapace? Eh bien, l'avenir le dira, fleur de mes rêves. Encore quelques assauts poétiques et elle accouchera d'un beau petit testament. En ma faveur, il ne sera pas dit que la poésie est un art gratuit. Les prédictions de cet énergumène m'angoissent, mais sa canamelle me réconforte. Sa canamelle, moi, sa petite canne à sucre. C'est bête, mais c'est bon. Après les cris aïe de mon crétin de fils. Oh, vraiment, jusqu'à leur couche, ces formes-là, tout un insigne poète célèbre les charmes. Devant le palais du roi, et voici le galet noir que l'oiseau fer a fait surgir sous ton talon droit. Qu'en dis-tu? Quelle réalité le jet de ce galet va-t-il révéler? Ton oiseau nous a promis qu'en jetant cette pierre sur la place du palais royal, face au palais du roi, nous serions riches. Allons-y, lançons-la. Bravo tous les dangers que la nature charnelle nous inflige. Si nous devenons riches, chaque désir aussitôt satisfait engendrera un nouveau désir aussitôt assouvi. La faim, le froid et l'épuisement dont nous souffrons me font penser que si nous étions riches, notre talent naturel pour la philosophie s'articulerait mieux. Ce raisonnement est assez courant chez les philosophes qui épuisent le froid, la faim et le manque de confort. C'est bon, je jette le galet.
mais en faisant serment de ne jamais oublier quand nous serons enviés et admirés qu'un caillou burlesque, le plus vil, le plus noir des cailloux noirs, est à l'origine de notre magnificence. C'est bon. Mais je ne peux pas, à chaque tentative, un sort puissant me noue la langue. Mais allons, allons, poète, fais un effort. Je saurai te témoigner ma reconnaissance. Parle, rime si tu veux, mais dis-moi ce que tu sais. Qui sont les habitants de ce palais? Eh bien, si ce sortait liège diabolique veut bien laisser ma langue tranquille, vous saurez que les habitants de ce palais sont deux beaux enfants qui menace d'anéantir ses lèvres de lait, ce sourcil de neige et ce sein immatériel. Explique-toi, poète! Comment pourrait-on m'anéantir? Dis-le-moi, fille, je n'ai que toi au monde pour soulager mes angoisses! Sauve-moi, tu pourras tout espérer, tout désirer. J'arrive au bord de la terre promise au testament. Avant toute chose, majesté, sachez qu'un malheur est arrivé, qu'il faut parer à toute éventualité et faire sans tarder votre testament.
sans oublier des récompenses. Ici, celui qui vous aime plus que lui-même, qui peut immortaliser votre nom par un poème plus fort que la dent rongeuse du temps, plus puissant que les crocs acérés de la critique, cette fille vorace des brumes de l'envie. Oh là ! Ne te hâte pas trop vite de porter mon deuil. Un feu, beaucoup, passionnément, à la folie, pas du tout. Je me sens la fraîcheur des roses. Occupe-toi des moyens de me sauver. Immortalise-moi si tu veux, mais de mon vivant. Les coriaces, la punaise, un moyen de faire cracher le testament. Puisque c'est ainsi, je vais cesser de mâcher mes mots et vous administrer quelques vérités contraires à l'instinct poétique. Ils sont deux dans ce palais, un genou, une jeunette, le frère et la sœur. Avant de rouler sur l'or, c'était deux philosophes faméliques et pouilleux. En une seule nuit, la richesse a balayé toute leur philosophie. Ils ont toute l'arrogance, toute la vanité, toutes les faiblesses de ceux qui héritent d'une grande fortune sans jamais avoir rien fait de leur vie. Ils veulent être les premiers et les mieux servis en tout. Il leur faut la dernière mode, le dernier cri. Si quelqu'un possède une chose au monde qu'ils n'ont pas, ils en font une jaunisse. Et s'il existe au monde une chose que personne ne peut posséder, un spasme convulsif les secouera jusqu'à ce qu'ils l'obtiennent. C'est par là qu'on peut les perdre et vous sauver. Mais poursuis, poursuis! Je ferai ce que tu ordonnes. Eh bien, Majesté, vous le savez comme moi, il y a péril de mort à vouloir conquérir la pomme qui chante et l'eau orchestre qui danse, car ces deux merveilles sont gardées par la redoutable fée Serpentine. Ouh, le jardin de la fée Serpentine est un lieu de mort tristement célèbre, en effet. D'un fou téméraire y a laissé sa vie, mais vous dormez, hein. Eh bien, abordez cette jeunette qui se pavane dans son palais. Elle a jeté ses oripeaux philosophiques aux orties. La vanité lui raidit le cou et lui enfle la tête. Il vous suffira de l'estomaquer en lui jetant ces quatre vers terrifiants. Tes jolies pucelles, mais plus belles est celle qui d'avoir se vante, la pomme qui chante. Tes jolies pucelles, mais plus belles est celle qui d'avoir se vante, la pomme qui chante. Bravissimo, vous verrez, l'effet sera superbe. Et pour l'anéantir, il vous suffira de l'estomaquer avec cette autre broutille venimeuse. Tes jolies pucelles, mais plus belles est celle qui a la jouissance de l'eau, orchestre qui danse. Tes jolies pucelles, oui. Mais plus belles est celle Absolument. Qui a la jouissance de l'eau, orchestre qui danse. Suavissime, vous verrez, l'effet sera superbe. Et s'il résiste, j'ai dans ma botte quelque autre chose improbable. Ouh, ta formule me plaît, poète. Elle me plaît. Oh, tes jolies ficelles, les plus belles et seules, et d'avoir ce vent de la pomme qui chante. Je fais ce que je peux pour prolonger la vie de cette relique. Mais si elle n'accouche pas du testament, à quoi auront servi mes harassants travaux poétiques? Reconnais plus les gens? Oh, je ne vous reconnais que trop, Smeraldina. Allez-vous-en, je vous en supplie.
Je vous ouvrirai ma bourse s'il le faut, mais quittez cette maison, quittez la ville. Votre présence est comme un kyste, une vessie d'air infecte pendue à ma mémoire. Voilà la gamme! Le pain beige, oui j'aurai! Grosse tête, bégueule, tu crois me faire de l'effet à moi qui t'ai donné mon lait à téter et 100 fois la fessée? Tu t'imagines que c'est pour ta richesse que je viens te voir? Mais non, c'est que je t'aime et que je n'ai cessé de pleurer depuis votre départ. Dès qu'on m'a dit que tu étais ici et que tu étais riche, j'ai couru pour te voir, pour fêter avec toi ta bonne fortune. Ce n'est pas par amour de moi que la foudre m'écrase. C'est toi que j'aime. Et je ne demande rien du tout, je viens juste te faire un gros câlin. Oh, comme tu es belle, ma cocotte. Comme tu me plais dans tes beaux habits. Viens ici, que je te bise, que je te croque. Ah non! Que signifient ces familiarités? Voilà, la quête! Qu'on aille acquérir une bourse d'or, qu'on la donne à cette pauvresse et qu'on la fasse sortir d'ici. Tu veux dire, Barbarina? Tu me ferais ça à moi? Tu me chasserais de chez toi? Alors tu me connais bien! Tu crois sérieusement pas que je suis ici par intérêt? Prends la bourse, prends-la. Tu n'auras ton amour dans tout cet or et tes grands mérites seront récompensés. Va-t'en et ne reviens jamais. Tu me fais souffrir, tu me rends triste. Ta vue me soulève le cœur. Laquais, donne-lui la bourse et emmène-la. Non, ne me touche pas, toi, l'escogriffe. Écoute, Barbarina, oublie le passé, oublie la mère et garde la servante. Madame, jamais vous n'aurez de servante plus dévouée, plus aimante que moi. Et si on doit me chasser, qu'on me laisse partir sans le sou, comme je suis venue. Cette diablesse me touche. Si je la chasse maintenant, j'aurai plus de chagrin que si je la garde. Bon, qu'elle reste à mon service. Smeraldina, tu seras ma dame de compagnie. Mais prends garde, n'évoque jamais le passé. Vois ce que je suis, ce que j'étais n'est plus. Maintenant, suis-moi et apprends à te taire. Voyez-moi ce modèle de philosophie. Hier encore, elle balayait ma cuisine et aujourd'hui... Oh, c'est bon, je l'adore. Je voulais rester avec elle, je reste avec elle. Pour ce qui est de se faire, on va essayer, mais c'est râpé d'avance. Je ne la reconnais plus. Sa tête ne passe pas par les portes. Je me demande d'où elle vient tout cet argent. Oh, vu que cette gourgandine ne soit pas un pacha turc, un lord. Oh, je le saurais, hein. Je le saurais. Quoi? Ah! Quelqu'un ose dire ici qu'il existe au monde une femme qui égale en beauté cette statue que j'ai découverte au fond de mon jardin? Ah! Qui est-ce? Où est-il? Mais montre-toi, faux cul! Et présente-moi ta face à claquer! Ha! Personne? Je le savais. Personne! Mais elle est sans égale! Elle est adorable! Je l'idolâtre! Quoi? J'ai méprisé l'amour, moi? Oui, c'est vrai. À genoux. Mais à genoux, canaille! Prosterné devant le miracle à la face du monde. Ah. Oh, délicieux tourment. Oh, ma splendeur. Oh, mais je brûle. Je t'adore. Oh, de mes yeux, de ma voix, je t'enrobe de caresses. Ah, oh, mais je veux qu'elle vive. Je suis glacé dans son beau corps de marbre. Oh, mais reprends ton palais et tes richesses, oiseau vert, et fais vivre ce marbre où je meurs. Mais là, Galopin, hein? Enzo, où es-tu? Montre-toi, animal, et navet, pantoufle. Réponds quand on t'appelle. C'est ignoble, Truffaldino. Non, il n'aurait pas l'audace de paraître ici après nous avoir maltraités comme il l'a fait. Alors, mon petit, tu réponds plus quand on t'appelle? Ça y est, le repas est servi, je peux m'asseoir, c'est prêt? Qu'est-ce que tu viens faire ici, Saligo? Manger, boire et dormir, ça me paraît évident. Et qu'as-tu fait hier soir? Tu ne t'en souviens pas? Tu nous as mis à la porte. Tu ne t'en rappelles pas, hein? Mais quoi,
Comment si je m'en souviens? Mais bien sûr que je m'en souviens. Mais quelle question idiote. Ah, ma question est idiote. Et comment est-ce que tu justifies ton forfait? Ben voyons mon petit, ça coule de source. Je vous ai chassé de ma maison parce que vous étiez deux orphelins. Des crèves de la faim sans avoir la moindre chance de trouver de quoi croûter en ce bas monde. Ah, oui, ça coule de source. Et tu as le culot de venir me dire ça. Il est impayable avec ses questions. Non mais quel melon, il n'a pas un gramme de réflexion, le garçon. Cet animal me met hors de moi. Malotru, comment oses-tu mettre les pieds dans mon palais? Comment j'ose? Oui. On me dit que tu fais fortune et j'accours. Tu es le genre de poireau que les individus voraces et vicieux de mon espèce roulent dans la farine. Alors me voilà pour, chez toi pour te dévorer tout rond, tout cru, c'est pas sorcier. Et dis donc, pour un philosophe, tu poses des questions qui feraient rougir un homme des cavernes, toi. Escroc, voyou, tu vas me payer ton insolence. Va-t'en, et vite, ou je te fais bâtonner par mes gens. Oh là, mais c'est qu'il est capricieux comme une chèvre, garçon. Voilà qui me chasse maintenant. Je dois avoir commis une erreur quelque part. Voyons, réfléchissons. Ah, mais bien sûr, c'est ma sincérité naturelle qui vous détourne. Renzo, ouais. Patiente une minute, je t'ai compris, hein. Patiente une minute, je vais retrouver le droit chemin. Attends, mais qu'est-ce que tu veux dire, non, mais qu'est-ce que tu fais, ganache? Puis-je entrer, s'il vous plaît? Pardon. Pardon, Renzo, pardon. Je suis un infâme, un indigne. J'ai chassé de mon pauvre toit deux anges qui faisaient l'honneur de ma maison. C'est l'abus des boissons alcooliques qui m'a poussé à commettre cette sinistre action. Hélas. Aujourd'hui, tu me vois repenti de cet affreux forfait. Tu me vois à tes pieds, Renzo. Accablé, torturé, je ne recherche plus que l'humble bonheur de te servir jusqu'à dispersion complète de mes cendres. Mon maître, mon souverain, mon guide bien-aimé, chéri, vénéré, adoré, mon idole, mon soleil, mon étoile polaire. Qu'est-ce que vous en pensez? Ça va comme ça? Est-ce qu'il est fou, idiot ou simplement intelligent? Oui, mon cher Truffaldino, ça va comme ça. Si tu persévères dans ce sens, je ne te chasserai pas. Ah, mais comment n'ai-je pas eu plutôt l'idée de comment n'ai-je pas eu plutôt l'idée de le tromper? Je fais le serment qu'elle a mis pour le fumer. Je déploierai tous les... Mon cher Truffaldino, puisque te voilà à mon service, je vais te révéler mon secret. Au fond de mon jardin, j'ai découvert la plus belle, la plus éblouissante, la plus fascinante! Touche mon front, Truffaldino! Il est brûlant? Et prends ma main dans la tienne! Elle est glacée. Tu vois, Truffaldino, je ne suis plus là où tu me vois. Je suis là-bas, dans un marbre glacé. L'oiseau vert, il m'entendra, il viendra à mon secours. Oui, Truffaldino, moi, Renzo, l'incrédule, j'appelle l'oiseau vert à mon secours. Oiseau! Oiseau! L'oiseau. C'est qu'il a une fauvette dans le beffroi, le garçon. Enfin, si ça lui fait plaisir qu'il soigne sa fauvette. Moi, c'est le pigeon qui m'intéresse. Pantalon ? Qu'est-ce que c'est que ça ? Je dors. Je rêve. Je suis au théâtre, ils nous ont changé le décor. C'est incroyable. En une nuit, un palais superbe surgit comme un champignon. Surgit ? Vous l'avez bien dit, Majesté, surgit. Et moi, pauvre malheureux qui traversais hier soir la place du palais, courant tête baissée parce que je savais que la voie était libre. La muraille de ce maudit palais a surgi si brutalement sur ma route qu'avec l'élan, si je n'avais pas eu mon ventre aux avant-postes, mon visage s'aplatissait comme une tarte. Oh, j'ai battu la campagne une bonne demi-heure avant de pouvoir retrouver le chemin du palais royal. Une belle galerie, des colonnes élégantes, grandiose, hein. Bel édifice, c'est plus fort que le Colisée à Rome. Attendez de voir les résidents du palais, Majesté, c'est là que vous pourrez vous émerveiller. Tu les as vus? Oh,
Un genou comme un joyau d'orphin. Une fillette qu'on croirait du beurre frais. Majesté, j'en suis sûr et certain. Dès que vous l'apercevrez, toute votre mélancolie s'envolera. Ah oh, ne pince pas ce nerf, pantalon. Tu réveilles ma douleur. Non, jamais. Jamais on ne dira que j'ai cessé de pleurer ma regrettée Ninette. Sans elle, je suis seul au monde. Personne ne m'aime. C'est... La voilà. Elle ouvre son guichet. En vrai rayon de soleil. Allons, regardez-moi ce beau morceau, Majesté. Le roi sur son balcon. Venez, Barbarina, rentrons. C'est ça, le roi? Et alors, je ne suis pas censée l'avoir vu. De toute façon, l'appareil ancestral de la royauté n'est pas fait pour m'impressionner. Pantalon, pantalon, le beau visage. Les belles mains. Ma tristesse s'envole, mon cœur s'illumine. C'est tout naturel, Majesté. Un museau comme celui-ci ferait bondir de joie un croque-mort en liquidation judiciaire. Mais le roi pointe sur vous sa longue vue. Méfiez-vous, Barbarina, ça devient dangereux. Tu es crispante. Qu'y a-t-il dans ma personne qui puisse lui déplaire? Ne bouge pas. Et je vais m'amuser à déchaîner sa charge pulsionnelle de sa machine désirante jusqu'à lui faire perdre l'agencement de sa propre main. Pantalon! Pantalon! La jolie petite bouche. Ah, le joli téton. Je sens s'évaporer le souvenir de la regrettée Ninette. Ah bah ça l'a pas traîné. Le voilà enferré. Si les prophéties du poète Bleriel sont exactes, il est en train de s'engouffrer tête baissée dans une tragédie. Elle sent le barboté. La mission d'un premier ministre n'est pas de contrarier, mais de cultiver les passions du monarque. Et que dites-vous, Majesté, du charme de cette coiffure, de l'élégance de cette robe? Le roi vous dévore des yeux. Mais dites-vous, s'il prend feu pour vous, ce qu'il veut, il l'aura. Tu me fais rire, Smeraldina. Laisse-le prendre feu. C'est très chouette. Il est veuf, n'est-ce pas? Là, vous visez un peu haut. Ah, tu trouves? Moi, je te dis que ce roi ne m'arrive pas à la cheville. C'en est fait, pantalon, je suis amoureux comme un phoque. Je n'en peux plus. Tiens, regarde mes yeux. Il en sort des flammes. Ah, la superbe créature. Je voudrais la saluer, lui adresser quelques mots, mais je n'ose pas. J'ai peur qu'elle ne réponde pas. Elle ira s'en vanter, ça va cacter, à tapoter. J'aurais perdu mon autorité. Mais comment ça, Majesté? Mais vous lui faites grand honneur de la regarder avec clémence. Prenez-la de haut, hein. Le baise-main d'un roi a de quoi faire sauter la balustrade à des milliers de jeunes filles. Roi Pantalon, je tente ma chance. Oui. Avec je tente ma chance. Oui, avec dignité, Majesté. Permettez-moi de vous le rappeler. Oh, ça y est, les obscénités commencent. Regarde-le, toi. Moi, je joue celle qui daigne ne pas le voir. Un coup dans l'eau, Pantalon. Je suis désespéré. Ouais, par exemple. Elle est bien fière, la pétasse! Mais bien! J'ai la tête vide, pantalon, j'ai un trou! Souffle-moi deux mots gracieux sortis de ton répertoire amoureux vénitien. Par pitié. À Venise, aujourd'hui, Majesté, on fait la cour à l'anglaise ou à la française. Je ne connais pas le répertoire. Attends. Il me faut une entrée en matière spirituelle du brio. Belle jeunesse! Ce sirocco ne vous brûle-t-il pas? Ça, c'est le genre d'entrée en matière classique qui produit toujours le meilleur effet. Ce vent brûlant n'est pas parvenu à réchauffer votre imagination, est-ce que je vois? Oh, quelle insolence! À un roi répondre ainsi! Elle a répondu, pantalon! Avec une adorable insolence! Ah, ouvrage, j'exulte! Ça, sa réponse me donne de l'esprit. Je vais décocher une formule aimable qui flattera sa beauté. Ce matin... Le soleil brille plus clair qu'à l'ordinaire. Ah, bravo! Vous vous passez parfaitement du souffleur, Majesté. La clarté du soleil n'est pas également favorable à tous. Oh, elle a des piques de courtisan, elle a navigué la guêpe. Quel esprit! Quelle diablesse! Ça y est, je n'en peux plus. Hein. Elle fait partout pour mes secondes noces. Oui, je pardonne tout à Tartaglione, à ma mère. La regrettée Ninette est morte, je suis libre, je suis disponible. Ah tiens, voici venir ma tendre mère. Madame, la puissance de l'amour a transformé mon caractère. Plus de larmes, je nage dans le bonheur. Je n'ai plus aucun reproche à vous faire. Je vous aime, je vous adore. Et venez.
voir le monstre de beauté dont les charmes me rendent la joie de vivre. Oh, quel brasier, quel brasier! Alors, Smeraldina, dirais-tu encore qu'une personne comme moi ne peut pas régner sur le cœur d'un monarque? Vous êtes belle, vous êtes riche, moi je manque d'ambition, il vous manquera bien quelque chose à vous aussi. Rien! Rien ne doit me manquer, rien ne peut me manquer. Tu entends, poissarde? Rien. Lèvres de lait qui verrouillaient mon cœur, n'oubliez pas la fatale formule. Tais-toi et laisse-moi faire. Eh bien, mon fils, où est-il ce divin objet dont tu subis les charmes? Là, dans la loggia au guichet de Vermeil, cette aurore brillante autant qu'à midi le soleil. Le voilà qui rimaille, il est cuit, archi-cuit. Oh, belle! Oui, oui! Je ne dis pas le contraire! Oh, votre petit minois nous offre un bien joli spectacle, mademoiselle! Et maintenant, je l'injecte ta formule magique! T'es jolie, pucelle! Mais plus belle est celle qui d'avoir se vante la pomme qui chante, pue! Que diable allez-vous pêcher là, ma mère? Ça ne fait pas de doute, elle met des cheveux dans le potage. Aïe, elle se moque de moi! Là, c'est vrai, je n'ai pas la pomme qui chante. Je vous avais bien dit qu'il vous manquerait quelque chose à vous aussi. Oh, poète, attention, je parfais mon ouvrage. T'es jolie, pucelle, mais plus belle est celle qui a la jouissance de l'eau. Orchestre qui danse, pupus. Insatiable vampire, qu'est-ce que vous mijotez? La pomme qui chante, l'eau qui danse. Ça, c'est des histoires à Capello, le battleur qui fait la manche sur les marchés de Venise. Moi, me laisser insulter de la sorte par cette vieille peau. Le monde peut crouler, mais j'aurai la pomme qui chante et l'orchestre qui danse. Et moi, j'aurai le soleil en sauce et la lune à la broche, tiens. Le royal poupon pâlit, la mère jubile, moi, je m'éclipse. Hein. Je ne tiens pas à être mêlé à la sanglante au poignard qui va suivre. Marâtre infernal, tu m'assassines! Moi? Mais qu'est-ce que j'ai fait? Qu'est-ce que tu as fait si vous n'étiez pas ma mère? Hein? Mais enfin, qu'est-ce que je t'ai fait? Mais vous jalousez une beauté que vous n'avez jamais eue! Hein? Vous attirez celle qui fait mon bonheur dans un traquenard où elle perdra la vie. Vous savez parfaitement qu'il court à la mort, celui qui prétend conquérir la pomme qui chante et l'eau orchestre qui danse. Méchante vieille! Malgré vos yeux chassieux, votre bouche édentée, vous obstinez à persécuter votre fils. Mais que voulez-vous de moi? En fin de compte, j'épouse ma mère. Mais maudit soit le jour où d'un utérus indigne est sorti l'infortuné que je suis! Oh, mais tu peux t'empêter, te déchaîner, morveux! C'est royalement que ta mère s'en va! Ruffin Dunod! As-tu jamais vu créature plus belle que la statue de mon jardin? Dis la vérité, ne flatte pas. Plus belle, vous voulez rire? Non, mais je vous parle à cœur ouvert, chef. Jamais j'ai eu le privilège d'admirer pareil Shadow. Je vous dirais que je flatte, mais je fais. Non, continue. J'aurais bien entendu la réalité en disant qu'elle est parfaite, noble, merveilleuse, rayonnante, croustillante, spirituelle, superbe! Ouais, enfin, superbe, pendant l'amour d'une statue qu'elle connaît. Dis-moi, Truffaldino, tous ceux qui verront cette merveille excuseront mon amour, n'est-ce pas? Excusez votre amour? Mais on ne vous excusera pas. On vous félicitera pour cette passion étonnante. On l'admirera, on la trouvera merveilleuse. Merveilleuse, enviable, mirifique. Il est ridicule. Dis-moi, Truffaldino, quand je suis allé me jeter tout en pleurs au pied de ma statue, as-tu remarqué le bel oiseau vert qui tournait autour de moi? Tu l'as écouté? As-tu bien compris ce qu'il voulait me dire? Là, ça s'arrange pas. Hein. L'oiseau vert. Non, oui, chef, bien sûr. Oui. Quel oiseau vert? Celui qui fait sa cour à Barbarina, ma sœur imbécile, l'oiseau vert. Oh, mais tu n'as pas remarqué ce poignard magnifique non plus qu'il m'a fait ramasser sous mon talon droit? Vous voulez parler de ce poignard que vous avez à la main, là? Oui. Arrête de faire l'idiot. As-tu entendu l'oiseau qui disait « Si je subis l'épreuve au péril de ma vie, il ranimera ma statue. » J'ai entendu l'oiseau qui disait quoi? Oui, bien sûr. La statue ranimée au péril de l'épreuve. Il fait suer, c'est à vous.
Mais Truffaldino, ne vois-tu pas qu'il y va de mon amour, de ma vie? Mais rassemble tes esprits et souviens-toi de ce que l'oiseau vert m'a promis. Si je subis l'épreuve ou péril de ma vie, il ranimera ma statue. Oh, mais cette épreuve me fut elle pire qu'une descente aux enfers, mais je l'attends, je la désire. Ce poignard magnifique, mais pourquoi m'as-tu recommandé d'en faire cadeau à Barbarina, ma sœur? Mais tu comprends ça? Mais c'est clair comme de l'eau de roche. Ce poignard sur votre talon droit, vous devez donner à Barbarina, votre sœur, pour qu'elle aille en enfer avec l'oiseau vert qui ranimera votre statue. Il fait suer sa bourrette. Smeraldina, si tu m'aimais, tu ne supporterais pas que je ne possède ni la femme qui chante, ni l'orchestre qui danse. Mais qui veut s'emparer de ces trésors meurt lamentablement. Que voulez-vous que j'y fasse? Qu'on vive ou qu'on meure, peu m'importe. Mais il me faut la pomme qui danse, et la chante, et la l'eau qui danse. Le monde peut crouler. Mais qui a mis ma sœur dans un tel état de fureur? C'est l'oiseau vert qui lui aura fait des grâces. Oh, Renzo. Il n'y a pas au monde de femme plus malheureuse que moi. Je suis moins que rien, méprisée de tous. Mais qu'est-ce que tu dis, nous? C'est pas possible. C'est tout à fait possible. Ce bracelet magnifique, ces immenses richesses, tout cet or, les bijoux, la valetteur. C'est du vent, c'est sans valeur. Je n'ai pas la peuple qui chante, je n'ai pas l'orchestre qui danse. La première venue, mon égal, c'est une torture de naître, rien d'autre que le tout venant. Renzo, je me meurs. Mais la raison, chef. Refusez-lui le vin, le pain et le saucisson, ne lui refusez pas la pomme qui chante et l'eau philharmonique, vous la feriez mourir. Elle est aussi folle que lui. Et en plus du pigeon, j'aurais la colombe à plumer, moi. Barbarina, ma sœur, tu désires la pomme qui chante et l'eau qui danse. Oui. Ces trésors que te tient la terrible fée serpentine, tu voudrais que je les ravisse pour toi au péril de ma vie. Moi, j'avais prévu. Ta richesse te fait renier ta philosophie, des ordures égoïstes, j'en ai connu, mais t'es comme toi, jamais. Servante. Servante. Oh, soutiens-moi. Ma vue se brouille, mon cœur me fait mal. Renzo, soutiens-toi que tu avais une sœur. Oh. Et tu l'as fait mourir. Oh, Barbarina, ne meurs pas pour si peu, on va se moquer de toi. Oh! Conquérir les trésors de la fée serpentine. Mais voilà l'épreuve dont parlait l'oiseau vert. Mais tout s'explique, Barbarina. Mais sois rassurée, tu auras ce que tu désires. J'irai conquérir les trésors de la fée serpentine et ma statue s'animera. Sois rassurée, Barbarina, ou tu auras ce que tu désires, ou Renzo ne sera plus. Oh non, non, Renzo, ne fais pas de bêtises. Je ne t'ai pas sauvé des ans pour que tu ailles au casse-pipe sur un caprice de ta sœur. Tais-toi. Si tu nous rappelles le passé, je te chasse. Va, Renzo, va. Ne meurs pas, mais rapporte-moi la pomme et l'eau. Prends ce poignard, Barbarina, c'est l'oiseau vert qui te l'envoie. Si la lame brille, ton frère est vivant, et s'il y paraît des gouttes de sang, il n'est plus. Allons, Truffaldino, suis-moi. Mais dites donc, chef, l'oiseau n'a jamais dit que moi je devais... Enfin, moi je vous parle à cœur ouvert, mais je préférerais peut-être rester parler... Suis-moi, Truffaldino, ou ne remets plus jamais les pieds dans ce palais. Bon, bon, j'arrive. Je ne tiens pas à perdre mes entrées dans ce palais où les patrons sont aussi fous que riches. Barbarina, celui qui va mourir te salue. Femme, ne pleure pas, tu as épousé un héros. J'ai gagné, Smeraldina. J'aurai les présents. Ton amour au plus vert, tu ne l'oublies pas. Il est très joli, finalement. C'est bon d'avoir le cœur d'un petit oiseau vert, rien que pour soi. Ah, non, n'oubliez pas le poignard. Saleté, qui envoie son frère à l'abattoir pour une pomme et de l'eau? Cela fait 6 vaisselles depuis que l'oiseau vert m'a quitté. S'il ne vient pas ce soir, je vais devoir attendre encore 3 vaisselles. Un dîner, un petit déjeuner, un déjeuner.
À supposer qu'ils viennent demain avant la vaisselle du dîner, comme d'habitude. Je n'aurais jamais dû signer ce papier pour l'ogresse. Maintenant qu'il a mon accord, cet oiseau va sans doute épouser Barbarina et m'abandonner à mon sort. Hélas, fille de Condèche, infortunée Ninette, tu cesseras bientôt de compter tes vaisselles. Tu n'auras pas vu ce Renzo ni cette Barbarina qui ont grandi sans toi, que tu ne connais pas, et qui sont tout à coup maîtres de ton destin. Je suis pressée, Ninette. Excuse mon retard. Excuse la frugalité de ce repas. Tu ne dis rien? Qu'as-tu? Rends-moi le papier que j'ai signé pour l'ogresse avant-hier. Avant-hier, tu entends? Et hier? Où étais-tu hier? Oh, tu courtisais Barbarina. Et moi, je peux crever, n'est-ce pas? Dieu sait si j'en ai connu des monstres. Creonta, Tartaglione, mais un monstre comme toi, jamais. Rends-moi le papier. Va-t'en. Et laisse-moi compter mes dernières vaisselles. Ninette, Ninette. Crois-tu qu'on abandonne un être qu'on a soigné, qu'on a fait vivre pendant 18 ans? Ne doute pas de ma loyauté. Qu'est-ce que c'est que ça? Des pommes de terre? En robe des champs. Écoute, le temps presse. Tes jumeaux affrontent des épreuves décisives au péril de leur vie. De la mienne, de la tienne. Vous êtes très bon. Je veux la droite. Je veux la gauche pour parer et rendre les coups qu'un sort implacable nous jette. Avant-hier soir, j'ai confié à mon fidèle Calmon, sergent-chef des statues, le soin de loger tes jumeaux. Il a fait du zèle. Il les a installés dans un édifice somptueux, rempli d'or et de bijoux, face au palais du roi. Il a bouleversé mes plans. Et pour faire l'intéressant, il a placé dans leur jardin une statue qui ressemble comme deux gouttes d'eau à la beauté que tu étais il y a 18 ans, Ninette. Et que tu continues d'être. Et Renzo, ton fils, enfin bref, il y a de l'inceste dans l'air. J'en dis trop, le soir tombe. Adieu, patience, belle Ninette, en toute hâte, mon trop mignon. Ah, ah. Mais quel mal y a-t-il de loger dans un château rempli d'or et de bijoux? À avoir dans son jardin sous ses yeux l'image de sa mère. Dieu garde mes enfants, je ne peux rien pour eux. Si sans le savoir, c'est leurs parents qu'ils aiment, tant mieux. Chantez mes pommes d'or, mon eau danse, déchaîne tes orchestres, qu'on défende ma grotte, lourde porte, à la garde du pommier, les fauves. Le jardin de la fée serpentine tel qu'on me l'a décrit, dans la grotte. L'orchestre qui danse, là, le pommier et ce fruit doré dont on dit qu'il chante. Tu entends quelque chose, Truffaldino? De la musique? Des chants? Oh non, non, pas un bruit. Ah oh non, ni de corps, ni de bois, ni de vent, ni de voix. Pas un peu de musique, non, c'est compte à dormir debout, c'est bon pour les petits-enfants. Ça sert à leur faire peur et c'est comme ça qu'on les empêche d'aller voler les pommes, les poires ou ouais, les bon, tais-toi, va dans la grotte et remplis ta burette. Paris s'offrit sa pomme, et comme, comme elle ne chantait pas, Vénus ne suivit pas ses pas. Il fit chanter sa pomme, c'est comme, et Vénus le suivit aussitôt jusque dans son lit. Car il faut à Vénus des pommes qui chantent jour et nuit. Car il faut à Vénus des pommes qui chantent jour et nuit.
gars, qu'est-ce que tu attends? Va cueillir la pomme. Pas de problème, j'y vais. D'ailleurs, j'ai repéré la plus belle, c'est la soprano, là-haut. Lâche! Mais puisque ces fêtes te font peur, va dans la grotte et remplis ta burette avec l'orchestre. Là-bas, c'est plein de c'est plein de cadavres, mais là-bas. Tue-toi! Bon, je m'occupe des fauves. Et souviens-toi de ce que l'oiseau vert nous a promis. Si nous subissons l'épreuve au péril de nos vies, il ranimera ma statue! Mais l'oiseau vert, jamais vu d'oiseau vert, moi, puis on m'a rien promis du tout à moi! Oh, ouais. Oh, il me fait suer! Quoi? Bon, rien, rien, je me donne du courage. Allez, vas-y, Hardy, Troufi! Allez! Oh! Mon valet est mort, je suis désarmé, mais tout est perdu! Calmons! Qu'est-ce qui ne va pas, philosophe? Calmons! Rends la vie à mon valet si tu en as le pouvoir! Et si tu n'as pas, demande secours à l'oiseau vert, ton maître. Il me faut la pomme qui chante et l'eau qui danse. Je veux savoir qui sont mes vrais parents, et surtout, je voudrais que tu fasses vivre cette statue que tu as mise dans mon jardin et qui m'a rendu fou d'amour. Rien que ça. Écoute, Renzo, mon amitié pour ta sœur et pour toi m'a déjà valu deux blâmes de mon maître l'oiseau vert. Le premier à cause de votre palais qu'il trouve trop luxueux. Le second pour avoir fait l'intéressant, comme il dit, en plaçant dans son jardin cette belle statue dont tu es amoureux. Oh, calme-moi. Attends. Premièrement, ton valet n'est pas mort. Regarde, le voilà qui l'ouvre un œil, il remue. Ah! Deuxièmement, la pomme qui chante et l'eau qui danse seront à toi. D'abord, la pomme qui chante. Regarde bien ce que fait Calmon, sergent chef des statues. De Trévise, la statue de mes grandes tétasses, que tes puissantes mamelles abreuvent ces deux monstres, à mon ordre. À vos ordres, sergent chef des statues. Les susnommées grandes tétasses. Dépêche-toi, Renzo. Cueille la pomme. L'eau qui danse maintenant. Ta. Tu as vu la puissance de cette porte? Elle assommerait un bœuf en se refermant. Des bords de l'Adriatique, je fais venir les deux morts de Venise. Ils résisteront à l'assaut de la porte. Rioba, toi et ton compagnon, calez-moi cette porte, à mon ordre. À ton ordre, sergent chef. C'est du bronze. Ne perds pas de temps, Renzo. Envoie ton valet dans la grotte. Il y trouvera une burette neuve. Qu'il la remplisse et ressorte au plus vite. Allons, Truffaldino, voici l'occasion de te racheter. Va! Oui, j'y vais, hein. Oui. Rioba, mon ami, je compte sur toi, pas de blague, hein. Tenez bon, non, tenez bon, hein. Qu'est-ce qui ne va pas? Tu as pourtant ce que tu voulais. Calmons. La pomme et l'eau sont pour ma sœur. Moi, je n'ai triomphé ni de la grotte et ni des fauves. Ma statue restera de marbre. Tais-toi. Tu vas m'entraîner à faire une nouvelle bêtise et l'oiseau vert, mon maître, dira encore que j'ai fait du zèle et j'ai que prenne un blâme une fois de plus. Comment? Tu peux m'aider et tu hésites. Calmons, sergent-chef des statues, mon ami, un danger de mort me menace. Si je ne tiens pas cette femme vivante dans mes bras, je sombrerai dans la folie. Et la folie est pire que la mort, n'est-ce pas? Calmons, tu voudrais que je meure par ta faute? C'est bon, je lui rends la parole à ta statue. Rien de plus, et j'en fais déjà trop. Mais je t'avertis, si elle parle, ça va faire mal. Mais ne crois pas cela, je veux entendre le son de sa voix, savoir son nom, et savoir si elle m'aime comme je l'aime. T'es mal parti, mon pauvre Enzo. Enfin, c'est promis, elle parlera. Bon courage. Ah, voilà ton valet avec son eau qui danse. Ah, tu veux danser, pétasse? Finis la valse, loin du bal. Ah, regardez-moi ça, c'est qu'il aimerait casser le verre. C'est qu'il aimerait déclencher sa philharmonie, la garce. Mais nous, on en a marre des classiques, on préfère le moderne, pas vrai, chef? Allez, viens, la statue va parler. De toute façon, elle parle toute. Renzo, attends avant de partir. J'ai un petit service à te demander, c'est personnel. Il y a quelques centaines d'années, des polissons m'ont cassé le nez à coups de pierre. Trouve un restaurateur qui m'en refasse un. Je l'avais aquilin. N'oublie pas, s'il te plaît. C'est important dans ma position. Et toi, en cas de danger, n'hésite pas à m'appeler. Tu me connais. Si je peux faire quelque chose, ça ne traîne pas. Adieu. À la même occasion, Renzo, le temps a usé mon téton gauche. Parle-en au restaurateur.
Bras cassé. L'oreille. La droite. Mais qu'elle va nous mettre sur la paille pour restaurer des bras, des oreilles, des têtes et des nez. Hein? La statue peintre Faguino, tu entends? J'ai déjà entendu qu'il parlait fort, une vraie manif qu'elles nous ont fait là pour des bras, pour des nez, pour des tétasses, mais pour nous rien que dalle! Mais qu'est-ce que tu racontes? Allez, viens! Ah, s'ils s'obstinent à vouloir réparer ses virus, pourrait toujours gérer les finances, diriger les travaux, acheter les matériaux, enfin me refaire une petite santé, quoi. Chantez mes pommes d'or, mon audience déchaîne tes orchestres, qu'on défende ma grotte, lourde porte. Lourde porte, à la garde du pommier, les fauves. Barbier, cuisinier, tripier, et voilà brocanteur maintenant, à transporter des vieilleries en pleine nuit. Enfin, celle-ci est appétissante, je veux bien, mais bien entendu, lui va vouloir prendre le haut et me laisser le bas. On l'avait là, chef? Ah, mais vous avez raison, allez, prenez le bas, c'est moins lourd. Reste à ta place, saligaud. Allez, dépose-la. Allez, hop. Doucement, doucement. Là. Là. Allez, file maintenant. Eh, hey, moi aussi j'ai fait l'amour à une femme de marbre, hein. Mais sa chair était plus tendre. Mais décampe. Allez, décampe. Va débiter tes grivoiseries ailleurs, là. Allez, mais plus vite. Nous sommes seuls, mon idole. Parle. Quoi? Tu te tais? Calmon ne tient pas parole. Je tremble de crainte et de désir. Mais tu as ébloui mes yeux, que dans mon oreille cette nuit, ces belles lèvres fassent couler ta voix jusqu'au fond de mon cœur. J'écoute, mon amour, parle! Parle-moi. Oui, oui, oui! Oh, ta voix est douce. Elle me frôle, elle me caresse. Mais dis-moi ton nom. Je le crierai à tous les échos du monde, ils le répéteront à l'infini. Je le ferai cramer. Pompéa. Pompéa? Tu te nommes Pompéa? Oui, mon amour porte un nom triomphal! Pompéa! Pompéa! Oui, c'est ça, Renzo! Pompéa! Mais dis-moi encore le nom du génie qui t'a conçue si douée, si parfaite! Je ne le connais pas, Renzo! Écoute-moi! Tu ne sais pas qui t'a faite si belle! Ah, moi non plus, je ne connais pas mon père, ni ma mère! Oh, Pompéa! Tu n'auras d'autre père que moi qui te donnerai la vie et je n'aurai d'autre mère que toi qui me rend la mienne. Pompéa, dis-moi, quand tu vivras, pourras-tu m'aimer comme je t'aime? Je t'en prie, Renzo, déshabille-moi, j'étouffe! Et ramène-moi au fond de ton jardin. J'étais bien là-bas près des arbres. Je voyais le ciel le jour et la nuit. Pourquoi est-ce que tu m'emprisonnes dans cette salle de ce palais? Les profondeurs du ciel sont un spectacle bien plus intéressant. Pourquoi veux-tu me faire vivre, me faire parler? Et pourquoi veux-tu que j'aime comme tu aimes? Quoi? Tu veux que je souffre comme tu souffres, que je me tortille comme un ver sur la terre? Comment? Ah, oh, Calmont, tu l'avais prédit, elle ne m'aime pas! Je suis un moins que rien, un pontin, un zéro. Je le sais, j'ai toujours su. Et toi, que j'adore, tu me le craches à la figure! Ah, monstre! Bourreau! Ah! Mais tu me fais mal! Excuse-moi, Renzo, tu souffres. Tu n'as plus que de la haine pour moi et pour toi-même. Et tu voudrais me faire endurer ce que tu endures? Non, gratte, mais tu ne serais pas là à me tourmenter si un vivant ne t'avait pas faite. Te tourmenter ne me procure aucun plaisir, Renzo. Et peu m'importe qu'un vivant m'ait faite. Car si je n'existais pas, ni les vivants non plus, le soleil, la lune et toutes les étoiles continueraient sans nous leur course au fond du ciel. À quoi bon vivre? Ramène-moi au fond de ton jardin, que je sois sous le soleil le jour et les étoiles la nuit, une pierre parmi les pierres.
Tu vas voir ce qu'un vivant peut faire. J'irai trouver l'oiseau vert qui détient l'arcane tout puissant des transfigurations universelles et il te fera vivre que tu le veuilles ou non. Tu n'iras pas, je crierai. J'appellerai Calmon, il t'arrêtera. Non, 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 tu ne crieras pas et tu vivras. Ou nous mourrons tous les deux. Oh, arrête, fripouille! Oh, fripouille! Renzo, ne l'écoute pas! Non, mais je ne veux voir ni entendre personne! Vous avez baillonné votre statue? Vous avez bien fait, chef, hein? Elle vous cassait les oreilles! Et toi, si tu ne te tais pas, tu auras le baillon aussi! Vous connaissez les dernières nouvelles? Il y a du vent dans les voiles, hein? Bon, allez, hop, pas de faiblesse, nous partons! Non, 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 plutôt crever que de laisser ces enfants partir à la colline de l'ogre! Je les tirerai de tes griffes, assassin, une fois de plus! Tu veux briser ma carrière, mais je te le permettrai pas! Je serai cuisinier du roi et Barbarina sera reine! Cuisinier du roi? Et bien sûr que Barbarina sera reine si ça lui chante, puisque je lui ai ramené la pomme et l'eau! Mais non, mais l'oiseau vert est venu lui tourner autour et ta sœur s'est mise à basculer comme une goélette dans la bourrasque! Entre son amour pour le petit oiseau vert et son envie de devenir reine. Alors le premier ministre pantalon, ce Macron, est arrivé, la bouche en cœur pour négocier le mariage. Il a tellement noirci l'oiseau vert, assurant que c'était un véritable barbe bleue et qu'il était comme cul et chemise avec la terrible Créonta et que l'ogresse tuait tous ceux qui osaient toucher à son petit oiseau vert. Bref, au bout du compte, Barbarina penchait plutôt pour la monarchie. Quand tout à coup, la vieille reine Tartaglione est arrivée comme un ouragan, suivie de son vieux bonnet de poète servant qui la lâche pas d'une semaine. Et elle a dit... Tu veux le baillon, fripouille? C'est moi qui parle. La vieille reine Tartaglione s'est plantée devant Barbarina, les deux mains sur les hanches, et elle a dit... Perte d'espoir de devenir ma bru, si tu ne me livres pas l'oiseau vert, mort ou cru. Ouais, elle a voulu dire mort ou vif, mais ce fouille mère poétique de Brigella exigeait la rime, chef. Oui. Alors Barbarina, furieuse, s'est jetée sur Pantalon. Elle l'a jeté par la porte à coups de pied dans le derrière. Elle l'a poussé dans l'escalier. Il l'a dégringolé la tête la première avant d'aller s'écraser sur le paillasson. Elle s'est mise à hurler comme une possédée qu'elle voulait son oiseau vert, mais qu'elle voulait devenir reine aussi. Bref, elle voulait tout avoir. Si on la laisse faire, elle va partir pour la colline de l'ogre, mais rien ne peut l'arrêter. À la colline de l'ogre, je saurai qui sont mes vrais parents. Celle que j'aime et qui ne veut pas vivre, vivra. Smeraldina, dis à ma sœur de surveiller le poignard. S'il brille, son frère est vivant. S'il saigne, il est mort. Adieu! Ouais, s'il saigne, je suis mort! Oh, quel bruit, Amini! Quelle salade! Quelle vie! Pourquoi est-ce qu'on y tient tant? Où est mon frère? Oh, le diable l'emporte! Tu peux être contente, il va chercher ton petit oiseau vert! Il va capturer l'oiseau vert? Ah, la bonne nouvelle! Écoute-moi! La statue? Quoi, la statue? Elle parle? Mais oui, bien sûr! C'est d'elle que mon frère est amoureux fou. Ôte-lui le baillon, je veux la voir. Elle est assez belle. Cours, vole! Sauve ton frère! Il est mort si tu ne le retiens pas. Mort? Regarde cette lame. Elle brille, n'est-ce pas? Mon frère est bien vivant. Parfait. Attends que ce poignard saigne pour t'émouvoir. Cœur de pierre. Moi, cœur de pierre? Et toi, cœur de plâtre? Veux-tu que je me résigne à ne pas savoir qui sont mes parents? Que je permette à une mégère de m'humilier? Que je sois réduite à lui sacrifier mon oiseau pour digne de ce gros bouffon? Je ne sais pas, Barbarina. Toi, tu vis. Moi, je suis de marbre. Mais l'amour de ton frère m'inquiète. Il m'adore. Il me hait. Il veut mourir. Il se déteste. Il s'admire. Il est fou. Sauve-le si j'étais à ta place. C'est pour toi qu'il court à la mort. C'est toi qui le rend fou. Cours! Vole, statue! Sauve-le! Caillou, tu me donnes des leçons? Tu vas voir ce qu'un être vivant peut faire. Smeraldina, suis-moi. Nous allons à la colline de l'ogre. Elle m'a fait rouler dans l'escalier la tête la première. Cette pétasse. Un ambassadeur illustre vient t'offrir la main du roi, son seigneur et maître, à une petite greluche de rien du tout. On ne lui demande en dot que de l'eau, une pomme et un petit oiseau. Et voilà, pantalon, hein? La porte, les escaliers, les quatre fers en l'air, elle n'est sur un paillasson. Hein? D'ailleurs, cette eau et cette pomme et cet oiseau qu'il faut échouer un mariage d'une telle importance, moi,
suis sûr de rien. De rien. Mais il me vient des pensées épouvantables et j'ai des scrupules. Faut-il favoriser les amours du roi, hein? Si les deux nouveau-nés qu'autrefois j'ai jetés dans le canal, bien protégés de l'humidité, étaient... Oh, je ne sais rien, je ne sais rien. Mais les prophéties du roi est plus gaine. Je ne dis pas qui, pourquoi, ni comment. Je tiens juste à ma peau. Mais j'ai des scrupules. Cette gamine a une peau d'orange. Et la regrettée Ninette est sortie d'une orange. On dit que la petite est fille de Truffaldino et de Smeraldina. Mais a-t-on jamais vu qu'un père et une mère prennent du service chez leurs enfants? Et ce palais, hein, ces énormes richesses, ne se sont pas fait avec du saucisson? Bon sang, bon sang! Je vais poser quelques questions épineuses à Truffaldino et à Smeraldina. Si j'arrive à leur tirer le plus petit verre du nez, si les choses sont ce que je crois qu'elles sont, ah, je crache le morceau. C'est que si on en arrivait à un mariage d'un père avec sa fille, ah, ce serait une tragédie comme celle d'Eddie. Ah, oh là là, il y aurait pu m'espandre à l'espagnolette. Comme la reine Jocaste. Pourquoi fuis-tu ta mère, mon fils? Madame la reine, ma mère! Je vous ai chassé de mon cœur, je vous hais. Allez vous faire enterrer votre rassonnée. Oh, cocu! Mollasson! Cesse de geindre! Tu me fatigues! Tu n'épouseras pas cette bâtarde qui sait d'où elle sort. Risque de mes alliances, jamais! Tu ne me feras grand-mère avec une fille illégitime! Bâtard ou pas bâtard, vous refuserez toujours d'être grand-mère! Voilà tout! J'en ai assez! Par les pépins des trois oranges, j'épouse qui je veux. Quand je veux. Monstre! Serpent! J'ai pris mes dispositions testamentaires. Elles te mettent en compte débiteur à 16% d'intérêt composé et surcomposé! Tu y laisseras ta dernière chemise! Ah, cet escroc d'astrologue vous a soufflé ça! Il vise un précipute sur notre masse testamentaire et vous croyez qu'il s'attaque à vos charmes? Vous ne me faites pas peur, madame! Mes huissiers instrumentent déjà contre vous. Vous aurez bientôt 20 porte-verges sur le dos qui vous mettront sur la paille, vous et votre gros bourriquet de poète. Celui-là, je vais le faire décamper à grands coups de pied dans le cul pour arrimer au théâtre les jours de grande régate qui ne dérangera personne. Eh bien, nous verrons qui sera le plus fort. Dans une demi-heure, mes porte-contraintes te signifieront une mise en demeure qui te fera blêmir. J'ai fait mettre sous séquestre tout le royaume. Tous tes biens sont saisis, jusqu'à la dernière de tes dents. Bravo. Bravo, mon Théotondo sous séquestre. Très bien. Mettez-moi le dos au mur. Sansu! Vampire! Je dépose mon bilan. Mais pleure! Pleure, crocodile! Je ne me lierai pas! De la tenue, madame, mon premier ministre, hein, s'il nous entend, il ira le raconter partout, ça va cacter, papoter, et nous aurons perdu notre autorité. Du nouveau, majesté! Mais alors là, oh, du grand, de l'important nouveau, du vrai nouveau, à vous. Oh, embrassez madame votre mère, le temps des tempêtes domestiques est révolu. J'arrive du palais des deux inconnus, ils n'y sont plus. Ils se sont envolés, évaporés. Dans le palais, les torches sont renversées. C'est le pont des soupirs, le mur des lamentations. La Valtaille est en deuil, sanglote, elle ne répond plus aux questions. Tout respire le drame, l'horreur, le catafalque. Ah, ça ne fait pas de doute, les deux inconnus sont morts. Vous voilà satisfaite? Oh Jupiter, Mercure, oh Saturne, oh Vénus, oh Mars, et toi Pluton, je m'en vais me passer une broche au travers du corps. Une broche au travers du nombril, pantalon court. Tu n'es pas encore manchot, ce spectacle d'horreur doit être sans... Oh, tout s'arrange, grand poète. La menace se dissipe, je suis sauve. Ils sont à la colline de l'ogre, mon majestueux amour. Ils n'en reviendront sans doute jamais. Oh, sans doute. Et le roi, mon fils, est allé se passer une broche à travers le ventre. Oh, rougissante comme il convient, je t'avoue ainsi, poète, que j'ai de l'amitié pour toi. Grâce rare sous un ciel avare. Par ailleurs, majesté, permettez-moi de vous le dire, la chose ne vous engage en rien, c'est un acte de simple prudence. Allons, faites votre testament.
Ne me parle jamais de testament. Cela me rend maussade et c'est de mauvais augure. Aime-moi. Dis-le. Écris-le. Rime-le si tu veux. C'est tout ce qu'on te demande. Sans remède, hein, le mot testament la hérisse. Les deux jumeaux sont à la colline de l'ogre. Le diable qui régit les plus fortes passions humaines leur colle au train. Ils sont perdus, je le sais. Pourtant, les signes me sont néfastes. Si tout va pour le mieux, le pauvre poète s'entendra toujours dire « Aime-moi » Dis-le. C'est tout ce qu'on te demande. Travailler pour l'honneur. Quelle misère. Voyager plus vite. 3000 milles avec le diable au train, mais quelle épreuve. Ah, il était temps que vous sachiez que vous appreniez ce que voir le feu aux fesses veut dire, hein, chef. Enfin, ce diable m'a souvent transporté durant ma temps de jeunesse, et j'ai toujours apprécié ses services. Ah, ah. En tout cas, il n'y a pas de doute, nous voici bien à la colline de l'Og. Tiens, l'oiseau vert sur son perchoir, et là-bas, le château de l'ogresse, Truffalino. Est-ce que tu vois des monstres, des dragons, des serpents? Non, je vois rien. Mais alors, rien de rien. Et seulement, voilà, hein. À la pomme cantatrice et l'eau philharmonique, au début, on ne voyait rien. Puis après, on était dans le caca. Non, non. Ne faisons pas de mauvaises expériences inutiles. Ne perdons pas de temps. Appelez au secours, faites venir Calmon. Non, mais j'appellerai personne à mon secours. Allons, empare-toi de l'oiseau et ramène-le-moi. Bon, quand on a besoin de secours, on appelle au secours, hein? Et puis une fois secouru, eh ben on oublie les personnes qui nous ont secouru au secours donné, hein? Alors, et quand on a re-besoin de secours, eh bien on redemande du secours, hein? Et puis si la personne qui vous secourt vous fait des réflexions, mais qu'on a réellement besoin de ce secours, eh bien on n'hésite pas, hein? On écoute le coup tordu, la larme à l'œil, et puis une fois secouru, eh bien on recommence de zéro. Non, moi, je sais que bien connaître le monde, trouver le bon filon en marchant tout droit ou de travers, sont les seuls vrais principes d'une philosophie vraiment moderne. Bon, ça suffit, cesse d'à côté. Dépêche-toi et ramène-moi l'oiseau, je te botte les fesses. Vous ne me verrez jamais risquer ma peau. Appelez Calmon ou je n'approche pas de l'oiseau. Pas de Calmon, pas d'oiseau, c'est sans appel. Lâche, mais quoi? Mais tu me fais perdre mon temps, mais rien ne m'arrêtera. Ah, mais c'est ça. Allez-y, allez-y, vous verrez bien. Ouais, ouais, allez-y. Ouais, vas-y, vas-y. Insensé, que fais-tu? Pourquoi n'attends-tu pas? Trop tard, j'ai parlé, le presse a frappé. Ah, quelle angoisse, mais quel saisissement, quelle glace, quel émoi! Au secours, Truffalino! Calme-moi! Au secours! Au secours, il n'y a pas de secours qui tienne! Va te faire cuire un œuf, péteux! Oh, mais dis donc, mais c'est qu'il est tout pâle, c'est qu'il a changé de couleur. Regardez-moi ça, il est tout blanc. Ça y est, il a arrêté froid comme un genou de grand-père. Bon, le gommeux a désamorcé la machine infernale. C'est bon, je m'empare de l'oiseau, je le ramène à la vieille, et ma fortune est faite dans les cuisines royales. Ah, insensé! Tu oses me toucher? Trop tard, j'ai parlé, l'ogresse a frappé. Quel émoi, quelle angoisse, quelle glace! Je me repens. Ce vent prodigieux qui nous a transportés jusqu'ici si vite est de bon augure. Ce qui est prodigieux, c'est d'avoir volé si haut et si loin sans se briser le cou. Je suis en nage. C'est la colline de l'ogre. L'oiseau vert est là. Mais où est Renzo? Où est passée ma fripouille de Marie? Je ne les vois nulle part. Parina, nous arrivons trop tard. Tu crois? Mais non, c'est seulement qu'ils n'ont pas bénéficié comme nous de ce puissant vent arrière. Ah non, je le sens là. Juste au-dessus de l'estomac, je le sais.
Il leur est arrivé malheur. Eh bien, consulte-toi le poignard. Non, ne le sors pas de sa gaine. Je ne veux pas le voir se couvrir du sang de Renzo. Oh, poignard du diable, maudite statue, oiseau de malheur! Qu'est-ce que je vous ai fait pour que vous me creviez le cœur avec ces deux enfants de chameau? Cesse de brailler. Donne-les-moi. Tu vas voir, ils sont en retard. Renzo est vivant. Non! Maman! Ne pleure pas. Pleurons toutes les deux pour l'amour de nous. Laisse-moi. Laisse-moi! Pourquoi est-ce que tout n'est pas comme avant chez vous? Avec Renzo, avec nos vestes rapiécées, nos pieds nus, nos cheveux mal peignés. Renzo est mort. Je l'ai tué. Je suis odieuse, repoussante. Plus jamais personne ne pourra aimer un être aussi abominable. Oh, encore une statue qui se promène! Barbarina, viens ici, plus près. L'oiseau vert, là-bas, sur son perchoir, ne doit pas m'entendre. Tu vois, Smeraldina, l'oiseau vert ne veut pas me parler. Il me déteste. Il a raison. Ce n'est pas cela. S'il te parlait maintenant, tu mourrais aussitôt comme ton frère et son valet. Écoute, Barbarina, viens plus près. Si l'oiseau m'entend cette fois, ce n'est pas le blâme. C'est la mise à pied, ou pire encore, c'est la casse qui m'attend. Sache qu'il n'a pas cessé de t'aimer et que son amour te fait courir un danger mortel. Ne reste pas ici, oublie l'oiseau vert. L'épreuve que mon maître l'oiseau vert veut t'imposer est mortellement dangereuse. Va-t'en. Je m'en irai pas, Calmon. Quelle est l'épreuve? Prends ta servante avec toi, son fripon de mari est mort lui aussi. Il a s'essuyé de nuire. Va-t'en, tu cours à ta perte. Mais dis donc, Népelé, qui t'a permis de traiter mon époux de fripon nuisible? Et qu'est-ce qu'il est, ton joli patron, pour faire tuer les petits-enfants? Je ne partirai pas d'ici sans mon âme. Et si tu n'es pas poli, si tu ne nous donnes pas le fameux de l'affaire, je dirai tout haut à l'oiseau vert ton maître ce que tu as dit tout bas à Barbarina, et tu es bon pour la casse. C'est bon, c'est bon. Voici ce que l'oiseau vert, mon maître, ordonne à moi, Calmon, sergent-chef des statues, de signifier à la nommée Barbarina. L'oiseau vert, mon maître, détient l'arcane tout-puissant de la transfiguration universelle. Il te révélera, s'il le veut, le secret de ta naissance. Il peut redonner le bonheur à tous, à toi, au royaume. Il peut éclaircir les mystères, punir les coupables. Et voici maintenant l'épreuve fatale. Retiens bien mes paroles. S'emparer de l'oiseau vert exige un coup d'œil surhumain. Tu t'approcheras de l'oiseau à pas compter. Tu t'arrêteras à 7 pas, 1 pied, 4 onces, 1 pouce, 1 point du perchoir. La marge d'erreur tolérée est l'épaisseur d'un cheveu. Sitôt atteindre cette marque invisible est très difficile à évaluer, tu devras parler la première, adressant à l'oiseau les mots que tu liras sur un feuillet qui se trouve actuellement sous ton talon droit. Si l'oiseau parle le premier, si tu outrepasses ou n'atteins pas la distance requise, l'ogresse se frappe à mort. Tu vois maintenant combien l'épreuve est difficile. Si tu l'attends, je ne pourrai pas t'aider. Adieu. Avancer jusqu'à 7 pas, 1 pied, 1 pouce, 1 point du perchoir, ne pas manquer d'un cheveu la distance, ne pas laisser l'oiseau parler le premier ou cette ogresse frappe à mort. Barbarina, allons-nous-en. Je ne veux pas te perdre après avoir perdu ton frère. Et moi, j'aime autant rester veuve. Non, Smeraldina, je risque... Non, non, ma fille, non. Laisse-moi me concentrer. Oh non, arrête! Là, elle va se tuer! Encore un pas. 4 onces maintenant. 4, il en manque une. Ok, le doigt maintenant. Non, pas l'index, le pouce! Bien, prépare-toi pour le point. C'est tout petit le point, tout petit. Viens, prends ton souffle, c'est à toi de parler! Parle! Mais tu as perdu ta langue! Le monde à l'envers! Petit oiseau, mord la chatte! Petit oiseau vert, donne-moi ta patte! Le monde à l'endroit, par ce mariage, le bel oiseau roi va sortir de sa cage! Bien fait! Bien fait! Mon bel oiseau, fais vivre mon frère, je t'en supplie! Oh oui, Jaco! Vas-y, rends-nous mon Renzo! Tiens, Barbarina! Arrache une plume de mon aile gauche et effleure sans cette statue et ton frère vivra. Ah!
Ça chatouille. Ouh là là, ma Smeraldina. Ouh là là, mon petit boulet pendant. Jésus. Oh maman. Oh maman. Renzo, Renzo. Oh Barbarina, mais sens-toi ton frère. Sors-toi, Barbarina, mon trésor. J'ai une course à faire pour préparer nos noces. Rentrez au palais. Tu me trouveras sur le trou de l'évier. J'ai des choses surprenantes à te dire, ma chère fiancée. Ah ah, je veille ou je rêve? Est-ce qu'ils sont bien vivants? Oh, en route, profitons du bon vent pour rentrer au palais. Je prévois un dénouement tragique. Oh, je ne dis rien. Je ne dis rien. Oh, mais je vois déjà le char de l'État naviguer sur un volcan. Oh, du sang-froid. Pantalon. Du sang-froid. Souviens-toi, cavalier des couleurs, c'est le pain quotidien d'un premier ministre. Astrologue, quelle déconfiture! Ta botte imparable a fait chou blanc! Eh bien, je me calme puisque tu insistes. Mais espérez, ma rêche amie, la réponse de ma cabale alphanumérique et psychologique est formelle. Si Tartaglia l'épouse, il se damne. S'il ne l'épouse pas, Brighella est un âne. Ne se noue, je suis en âge. Donne-la-moi, c'est mon tour. Donne-moi la plume que je te mignote. Mais pourquoi est-ce que tu la caches? Je vais t'inventer de nouveaux guili-guili. Oh non, mais Pompéa, tiens-toi tranquille. Et pas ici, pas maintenant. Le roi les regarde, ça les chauffe, ils s'agitent. Mais qu'est-ce qui t'arrive, grand bêta? Mais c'est de les voir jouer de la plume comme ça, ça me fout du wagon rossignol. Oh, ma Smeraldina. Oh, ces ardeurs, ces nouveautés, ces tistis, ces pécotages. C'est comme ça qu'à maintenant tu m'as mis la corde au cou. À ton tour, coquine. Non, pas l'oreille, pas l'oreille. Ça y est, le roi va craquer. Donne-moi cette plume, cochon. Par les pépins des trois oranges. Barbarina, ne bougez pas. Laissez-vous faire. Mais bonsoir de bonsoir. Vous m'attirez dans votre jardin, vous me cajolez. Tout le monde joue de la plume, se montre dans la félicité. Et le roi reste seul. Personne ne l'aime, c'est dégoûtant. Même ma mère accepte enfin d'être grand-mère et vous. Mais c'est vrai, mon fils, épouse, épouse. Mais justement, c'est ce que je veux faire, maman, mais c'est elle qui fait des chichis. Donnez-moi votre main. Non. Je la veux. Je la veux, je la veux. Vous n'avez pas le droit de refuser le lit du roi. Cédez, ou je romps les rênes de la politesse. Mon roi, ne vous fâchez pas. L'oiseau vert vient de nous faire, à Renzo et à moi, certaines révélations. Je me trouve tout à coup dangereusement rapprochée de vous. Ah, je suis bien curieuse de voir le dénouement de cette tragédie à la grecque. Trifaldino, Smeraldina, apportez-moi la pomme qui chante et l'orchestre qui danse. Mon roi, si le destin le veut, je vous appartiendrai pour toujours. Quoi? J'ai la gorge nouée. Il va. Mon Dieu, je deviens ridicule. Ça y est, les voilà qui font des réflexions. Ils t'inquiètent. Ils papotent. Je suis en train de perdre mon autorité. Elle est à lui, majestueuse beauté, nous sommes sauvés. Oh poète, il y aura dans mon testament un codicille en ta faveur. Se damner, il va se damner. Renzo, rentrons au palais. Pompéa, mais tiens-toi tranquille. Tu es drôle, toi, tu as voulu que je vive. Oui. Maintenant que je vis, j'ai envie de tout, de tout, de tout, de tout. Attends-moi, Pompéa. Versez l'eau dans la conque. Na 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 na
Oh bravo, super, bravissimo, impeccable! Maintenant, accompagne le chant fatidique de la pomme. Et toi, ma pomme, chante. Rien n'est plus certain que l'incertain. Rien de ce qui est ne reste ce qu'il est. L'oiseau vert fera trembler tous ceux qui, dans le crime, s'obstinent. Grâce à lui, la douce Colomb a survécu. Laissez-vous tous! C'est à moi de parler, je suis le roi! Voici mon interprétation, Barbarina Tremblay. Vous vous obstinez à retarder nos noces, voilà ce que signifie le chant de la pomme! Oh, oh, poète, j'ai bon espoir! Mais s'il ne les pousse pas à moi, les chardons! L'oiseau va frapper, punir, transfigurer, pour me rendre la félicité! C'est limpide! Barbarina, n'attendez pas que l'oiseau frappe. Faites mon bonheur, la pomme l'ordonne. Mon roi, écoutons les révélations de l'oiseau vert. Trufaldino va le chercher. Mais qui est-ce qui commande ici? Je suis le roi, bon sang. Je ne veux pas écouter l'oiseau. Hein? Personne n'écoutera l'oiseau. Barbarina, donnez-moi votre main ou je la prends de force. Oui, oui, bravo, bravo. Arrête, Tartaglia. N'épouse pas Barbarina ou alors épouse ta fille. Ma fille, jamais je n'épouserai ma fille. Comment ma fille? Cet oiseau divague. Mieux vaut t'asseoir, Tartaglia, pour entendre toute la vérité. Aïe! Ouf! Barbarina et Renzo sont tes deux enfants jumeaux qu'un Vénitien charitable a jeté dans le canal, voici 19-8 ans. La bonne Smeraldina et l'affreux Trufaldino les repêchèrent. Enterrés vives sous le trou de l'évier, la reine Ninette est restée vivante grâce à mes soins. La voici, fraîche et vigoureuse, qui sort de l'immonde caveau où elle a supporté 19 754 vaisselles. Grande bravissime. Brille-la. Oh, je vais mourir. Oh, que d'ici, le précipice, mais tout est perdu. Quelle beauté, majesté, quel royal prestance. Oh, mais qui est cette femme si belle? Mais Pompéa, elle te ressemble comme une sœur. Qui veux-tu que ce soit, Renzo? C'est ta mère. N'oublie pas mon nez, mon garçon. Ah, tu es pesant, calmons. À vos ordres. Tu vis ma Ninette à moi? Ouk, c'est doux. Onc, c'est rond. Oh, mon ivresse, ma volupté. Oh, mais de la tenue, mon roi. On vous regarde. Vous allez perdre votre... Mon autorité, ma poupoule, mon bichon. Tant mieux, ton titi-tata, Tartaglia s'en fiche. Tu es là. Ah, il n'en a plus besoin. Bon, alors, j'ordonne un grand repas pour les noces de nos deux enfants. 500 couverts, 24 plats, 18 vins assortis, des fruits, du fromage, des glaces, du café, des liqueurs, des gâteaux. Vous, madame, installée sous le trou de l'évier, vous allez pouvoir, en observant l'écoulement des diverses eaux des vaisselles, vous faire une idée très précise des mets fastueux que nous aurons dégustés. J'ai dit... Ah non, Ninette, ce n'est pas ce que nous avions convenu. Que personne ne quitte sa place, s'il vous plaît. Laissez-moi opérer les dernières transfigurations. Toi, Tartagliona,
Tes tortues, tu finiras 300 ans tortue. C'est la tortue que j'ai vue au musée de la Porte Dorée, à carapace plastique, mais très agressive. Toi, ventre croquis à âne sur des rimes profanes, tes espoirs perdus te condamnent à porter les oreilles d'âne. Madame la reine, ma mère en tortue, pou pou pou. La carapace donne est très agressive. Attention, mesdames et messieurs, voici le dernier acte de notre divertissement. Je suis le roi de Terre d'Ombre, qui fut ensorcelé voici 19 ans par la cruelle ogresse Créanta. Comme chacun sait, tout est accompli. Le sort qui me frappait perd son pouvoir. Barbarina m'épouse.